Gambia diaspora, n b'a fɔlɔ la ka na Jɔnmala, Ibrahima Sale, Karim Ture, Ture nana Matemori, Fabu Sale, Ibrahima Silla, Bamba Seri Masi, ali ye a kata Gambia. Ali Kali Konte, Konte Jula. Fabu Sane, ali mara Gambia, Bamodu Boja, Ibrahima Dabo. Mboji Sedi Kani, Yaya Dabo, Ibrahima Diba, Karamba Ture, Ture Nana Yaba. Mafuji Jamme, Jamme Jilanka, Lamini Tunkara, Lamini Jaite, Papa Njai Bolan, ali ye a kata Gambia. Hey! Sise Kunna Ɲakuyi Madina, Fode Kalifa la dimbaya, ali ye a kata Gambia. Fode Kunda taamalalu, Ndola Jula Su taamalalu, ali ye a kata Gambia. Na taamala naata de, taamalalu, alu niŋ baara. Suntu Ture, Ture Nana Yamane Mori. Karim Ture, Mande Mori, Ibrahima Sane, Kanjo Ibala, Bamande Jombali la Saraya la de, Ibrahima Bari Sikolebo, Nana, Nana, Nana. Seyti Kante, Kante musu fuloolu jema, Seyti, Yaya Kante, Amala. Malafi Ture, Juma Jalo je, Malafi Ture, iyo niŋ Kinanga, Isalama Lega, Malafi Ture, Ture Nana Mande Mori. Taamala naata de, taamalalu, alu niŋ baara. Sumoolu le, jemoolu le, ntawlu je, taamala, taamala. Alu seyi na su, alu naa na su, alu seyi na su, alu naa na su, taamala naata de, taamalalu. Hey, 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 hey. Ali Tumala ba, taamala. Sinkala Bojang Sabi, Sinkala Kola. Global Properties, the only name that matters in real estate, is excited to bring you five new developments to cater to your property needs. In Tujereng, we offer you 131 plots in a vibrant community, easily accessible via the coastal highway, minutes away from the heart of Senegambia, to build your dream home on a 25 by 20 meter plot. In Sanyang, one of the fastest rising property values in the Gambia, close to the Atlantic Ocean, a place of tranquility, ideal for a perfect spot to invest in your future. In Bakoteh, a place called Paradise Homes, developed by Swami India International, provides you with a peaceful and pollution-free environment with a community park, a football field, internal paved roads and street lights, with ample parking and plantation at the heart of urban Gambia. In Brikama, at Bojang Kunda, we offer you 72 15 by 20 square meter plots located just 100 meters from the Brikama Highway with paved road, electricity and water. And of course, our newest estate, Paradise View in Salaji, a paradise within a gated community with ample parking and a peaceful environment at close proximity to the coastal highway, with ample options to choose from, along with flexible payment plans. Global Properties is clearly the only name that matters in real estate. Call us today at 439-1944 or 439-9515, or log on to www.globalpropertiesafrica.com and take the first step towards owning a property in the Gambia. Global Properties, innovative property solutions. Yona Enterprise, wolu le naata i niŋ kuu kutoolu, sako ɲiŋ sunkaroo meŋ ye a ɲaatiliŋ na. Yona Enterprise, i be a le daameŋ, wo le mu Serekunda bamboo ti. I ye muŋ ne samba ali naŋ? Wo le mu duuliinoo ti. Duuliinoo meŋ ye a loŋ ko i ka a fo a ye refined sunflower oil. Ɲiŋ duuliinoolu, niŋ i ye i domo, jaata kendeyaa doroŋ ne be jee. I ɲaalu be seneyaariŋ ne, duuliini kendoolu loŋ, anduŋ mennu ye i samba naŋ, itolu faŋ ka wo le domo. Ɲiŋ ne ye a saabu a lannoo warata. Walla niŋ ali lafita jamaa sandiroo la ɲiŋ duuliinoolu to, walla kiliŋ kiliŋ sandiroolu, ali feeroolu ke, ali ye Yona Enterprise kacaa ɲooyaa, 9000392, 6832151, 7338899, 9805526. Yona Enterprise, a be a le daameŋ, wo le mu Serekunda bamboo ti, highway. Bituŋ baadiŋolu, ali ŋa feeroolu ke, sunkaroo de naata, moolu lafita domori kendoolu le la. Ɲiŋ ne ye a saabu Yona Enterprise ye ɲiŋ samba ali naŋ, puru ɲiŋ kamma la, niŋ ali ye ɲiŋ tuloolu domo, waati wo waati, lannayaa le be jee, jaata kendeyaa la fannaa la. Yona Enterprise, jaaraama. Baadiŋolu, ɲiŋ mu kibaaroo le ti miŋ ye a loŋ ko a ka bo naŋ APS. APS, ali ye a loŋ ne ko sunkaroo fele a siita, bannaa saloo fele a siita, a maŋ ke sunkaroo ti, bannaa saloo fele a siita, i ka a fo miŋ ye Tobaski. Wo le ye a saabu APS Nduga, i be ali hakkiloo bulandi kaŋ ko ali si tariyaa ali ye ali la ndugoolu ke. Bayiri bannaa saloo niŋ ate siita, wo waatoo le APS la ɲiŋ ndugaalu ka semboo soto. Bayiri APS, ŋa a loŋ ne ko Gambia feŋolu daa koleyaata le. Bari niŋ ali ye nduga joo itolu yaa, itolu faŋo le ka taa marisee to ye nduga ke ali ye. Anduŋ APS duŋ i la kiliyaanoolu siyaata, anduŋ i niŋ i la kiliyaanoolu ye ɲoo moyi. Niŋ ite faŋo dammaa le taata sandiroo la marisee to, i be miŋ joo la, wo le be seeri la diina niŋ APS taata i ye nduga la. Walla baadiŋolu, n ka muŋ ne batu, ali niŋ i ye nduga ke, bayiri ɲiŋ bannaa saloo fele a siita. I ko i lafita ɲiŋ ne la, ɲiŋ bannaa saloo, bayiri bannaa saloo naata ɲiŋ ne la, ka moo bee jelendi, ka seewoo ke moo bee ɲaato. So, walla alitolu minnu ye a loŋ ko ali ye ali la nduga kii, aniŋ alitolu minnu ye a loŋ ko ali bi naa ali la nduga kii la, APS ko i be alitolu le jaŋ. walla APS ko n Duga, ɲiŋ Duga duŋ a kana fo moo kooma la, ali la n Duga kii APS la, i si a je itolu ye taa i ye sandiroolu ke ali ye. Anduŋ i maŋ naa daŋ wo la, i ye a fo ko i be rafuloolu fanaŋ ke la miŋ ye a loŋ ko a be ke la saajii kotoŋolu ti. Yee, saajii kotoŋ baalu, minnu ye a loŋ ko, alitolu minnu ye a loŋ ko leeyaŋ saŋo mu ali la porobuleemoolu ti, walla APS ko i se leeyaŋo soto noo itolu bulu le. Niŋ i la moo ye kodoo kii i ye naŋ doroŋ, sako moo luulu foloolu minnu ye a loŋ ko wolu le la transactionolu beteyaata, i ye a fo ko wolu daa be bula la i la rafuloolu kono, daamiŋ ye a loŋ ko i se saajii kotoŋ baalu gaɲee noo. Walla baadiŋolu, n ka muŋ ne batu, ali ŋa n boriŋ noo APS, i si a je ko n se banna sali leeyaŋo soto, wo niŋ feŋ jamaa jamaa miŋ ye a loŋ ko ali si a gaɲee noo. Anduŋ i ye ɲiŋ ne fo ko i la delivery miŋ ye a loŋ ko wo le be ke la ɲiŋ banna saloo la, i ye a fo ko waati wo waati i ka a ke le 11, janniŋ i be a fo la talaŋ 11. Walla baadiŋolu, n ka muŋ ne batu, ali ŋa n boriŋ noo APS la ɲiŋ Duga, ɲiŋ ne naata ka n bee dahandi. Bari i maŋ naa daŋ wo la, n Duga maŋ ke domoroo dammaa ti, bari i ko i se n Duga cashback fanaŋ laa jee, daamiŋ ye a loŋ ko niŋ i ye suboo saŋ i la moolu ye, bayiri ŋa a loŋ ko banna saloo juusoolu ka dadaa a la aniŋ feŋ koteŋolu, i si a je ko i se kodoo dii i la, i fanaŋ si taa i ye i faŋ munafaŋ noo wo la. Wo le mu tooɲaa ti, APS n Duga, ɲiŋ ne naata puru ka n dahandi, walla APS, wolu le buloo be n na ɲiŋ suuta porogaraamoo kono bii sibiti luŋo la. Baadiŋolu, niŋ ali lafita kuwo loŋ na ɲiŋ bee to, ali APS kacaaɲooyaa +441216433003, walla ali ye WhatsApp +44790402880. APS n Duga. Baadiŋolu, m baadiŋ lamoyilaalu, m baadiŋ jiibeerilaalu, moo be daa wo daa kabiriŋ Gambiya fo Gambiya ye banta la. Ŋa ali kiliŋ kiliŋ na ali kontoŋ, ŋa ali toolu laa aniŋ ali jamundaŋolu. Misilimeyaa kontondiroo la, assalaamu alaykum. Kontondiroo koolaa, baadiŋolu, n si ali bisimilaayi koteŋ n na porogaraamoo to Miŋ be keeriŋ. Miŋ be keeriŋ, n ka a fo wo le ɲaama. Ŋa a dati wo le ɲaama, n be a fo kaŋ wo le fanaŋ ɲaama. Anduŋ fanaŋ Ala subhaanahu wa taala la mansabaayaa to, n be kontinee la fanaŋ ka a bankee wo le ɲaama. Bari baadiŋolu, janniŋ n be duŋ na n na porogaraamoo ɲiŋ kono Miŋ be keeriŋ, n se porogaraamoo dati niŋ ate datiɲaa kiliŋo la. Wo le mu ɲiŋ ti ko ka a dati niŋ Mansa Tallaa tooma, bisimillahi rahmani rahim. Kaatu ko ate loŋ Mansoo ti, mansoolu la Mansoo, kun fa yakuunoo, miŋ ye a loŋ ko a ka a fo le doroŋ ke, a ye ke. Ate le fanaŋ mu Mansoo ti, Mansoo miŋ ye a loŋ ko a ye ntolu dadaa. A maŋ naa daŋ dadaaroo dammaa la, Bayiri a si n dadaa noo le a ye n ke beeyaŋolu ti. A si n dadaa noo le a ye n ke yiroolu ti. A si n dadaa noo le a ye n ke neelu ti. Bari hani de, a duɲata ntolu ma ka n dadaa aniŋ ka n bulandi fisamante dadaari feŋolu to, miŋ mu hadamadiŋo ti. Bayiri hadamadiŋo, ate loŋ dadaari feŋo ti fisamanteyaa be miŋ ye. Bayiri hadamadiŋ kundaa, Ala faŋo teeroo a ye a bondi wo le to, miŋ mu n na kuntii baa ti, annabiyoomu baa Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bari fanaŋ wo hadamadiŋ kundaa, a naata ntolu le kerekere ka n ke kaliifoolu ti ɲiŋ bankoo kaŋ. Hani ye a tara daafeŋo doolu bi jaŋ minnu ye a loŋ ko i semboolu warata n ti, doolu se loo n kaŋ moo te n je la, doolu se n kunuŋ, niŋ doolu maamanta, n buka kuŋ noo n na buŋolu faŋ kono. Bari wo ɲaa wo ɲaa, tuma la miŋ na wo hadamadiŋ kundaa, a murunta fanaŋ a ye hakkiloolu dii n na, hakkiloolu minnu ye a loŋ ko a ye i tu n faŋo le bulu ka i taamandi. Wo hakkiloolu to, n ka wo beeyaŋ baalu mara, hani i keta kooreelu le ti, n ka i mara, n ŋa i taamandi, taamandi ɲaa miŋ diyaata n ye. Bayiri niisoo niŋ a la sembe waroo, hadamadiŋo ka niisoo kuluu le, a ye niisoo taamandi, taamandi ɲaa miŋ diyaata ate hadamadiŋo ye. Saa niŋ a la waroo, aniŋ a la posinoo, kunajawo, hadamadiŋo ka saa muta le, a ye saa maliyandi, niŋ a ye miŋ fo saa ye, saa ye wo ke, a ye saa taamandi, taamandi ɲaa la miŋ diyaata ate ye. Ŋa wulabaa jatoo je le, miŋ ye a loŋ ko ate ka kankatoo le ke. Hadamadiŋo ka jatoo muta le, a ye jatoo taamandi, taamandi ɲaa miŋ diyaata a ye. Walla ntolu maŋ wo ke, Ala subhanahu wa taala wo le ye wo ke, ka ntolu ke fisamante joŋolu ti, ka n ke kaliifoolu ti, aniŋ ka hakkiloo dii n na, hakkiloo miŋ ye a loŋ ko n ka a taamandi, taamandi ɲaa miŋ diyaata ntolu ye. Wo hakkiloo taamandiroolu to, Ala si a noo le a ye n hakkiloolu taamandi n ye. Niŋ Ala subhanahu wa taala ye n hakkiloolu taamandi n ye, walla Ala lafita kuu wo kuu la, hadamadiŋo be wo le ke la. Ala maŋ lafi kuu wo kuu la, hadamadiŋo te wo ke la. Bari Ala subhanahu wa taala, moo buka boloo wa naa ate la, tuma la miŋ na a ye n dadaa, a ye niyo ke n baloo bala, a naata muruŋ ka n ke fisamanteelu ti ɲiŋ bankoo kaŋ. Hadamadiŋo niŋ a la wo hakkiloo, i si hadamadiŋo je waatoo doolu a la londoo ye a samba dulaa to fo ate faŋo ye Ala soosoo ko Ala faŋo maŋ tara keeriŋ. Walla hadamadiŋo la jikilatee niŋ a la londoo ye a samba dulaa to, kuwo doo keta a ye, a ye a sikisoo konkoŋ, a ye a miira fo ate le ye wo ke, a ye a tara hani ate te wo ke noo la, ate nte wo ke la ti. Wo le ye a saabu ntolu joŋolu, ntelu te boloo noo la Ala subhanahu wa taala la. Mansoo miŋ ye a loŋ ko i te boloo noo la a la, miŋ ɲanta n ma, wo le mu ka wo mansoo tentu waatoolu bee la, tuma la miŋ na a ye n dadaa, ka a jayi aniŋ ka a warandi, warandiroo miŋ ye a loŋ ko a maŋ dandulaa soto. Bayiri ŋa Ala warandi, Ala warata le. N maŋ a warandi baŋ, a warata le. Bari niŋ ŋa a warandi waatoo miŋ na, a si ke n ye mantaa beŋo ti. Bari niŋ n naasita ka a warandi waatoo miŋ na, a si ke n ye mantooroo ti aniŋ koomataa. Walla nte niŋ atolu muumee bee, Ala maŋ n bula la joŋolu kono, joŋolu minnu ye a loŋ ko i be i Maarii kalamuta la. Anduŋ waatoolu bee la, i si a tentu, i ye a jayi, i ye a warandi. Baadiŋolu, kunuŋ na niŋ moo doolu le bi jaŋ, n be programoo ɲiŋ lamoyi kaŋ. N be programoo fanaŋ jiibee kaŋ bii i te n fee. Kaatu ko muŋ noŋ, kiriloo le futata i la, kiriloo miŋ ye a loŋ ko baluulaa bee be wo le batu kaŋ. Walla n be duwaa la fanaŋ niŋ a be futa la ntolu ma waatoo miŋ na, a si n tara kuu ke, i si a je ko n niŋ sila fanda kendoo ye taa naŋ. Wo saabante fureelu minnu ye a loŋ ko i taata, n baalu loŋ, n faalu loŋ, n kotoolu loŋ, n doolu loŋ, n binkoolu loŋ, n bariŋolu loŋ, n kuukeɲoolu loŋ, n muluntaɲoolu loŋ, n bankudiŋɲoolu loŋ. I maŋ kuu ke Ala la, miŋ ye a saabu Ala ye i samba. Komi ntolu fanaŋ miŋ be duniyaa, n maŋ kuu ke Ala ye kuu kendoolu to miŋ ye a saabu Ala subhanahu wa taala ye n tu jaŋ. Bari Ala, ate mu Ala le ti, anduŋ Ala duŋ ka Ala kuwo le ke, a buka moo kuwo ke. a buka malaayika kuu ke, a buka jina kuu ke. Miŋ diyaata a ye a ka wo le ke, anduŋ a ye kuu wo kuu ke, wo le mu ntolu la mantaa beŋo ti. Anduŋ a murunta a ye kuu wo kuu ke, ntolu joŋolu maŋ kuu noo wo to. Walla ɲiŋ moolu minnu ye a loŋ ko a ye i samba n ɲaa la, miŋ mu ntolu la ɲantoo ti duniyaa jaŋ, tuma la miŋ na ntolu bi jaŋ, Ala subhanahu wa taala ye kuu dii n na miŋ ye a loŋ ko a maŋ wo dii daafeŋo doolu la. Bayiri ntolu niŋ hadamadiŋo tuma la miŋ na i koora i kendoo tu i kooma, fo diŋ kendoo loŋ baŋ, fo musu kendoo loŋ baŋ, fo baadiŋ kendoo loŋ baŋ, fo teeri kendoo. Niŋ n taata waatoolu miŋ na, wolu ye duwaa wo duwaa ke n na, wo duwaalu ka futa n ma le kaburoo kono. Bari i te kodoo kii la n ɲe noo, i te dunfeŋ kii la n ɲe noo, i te sotofeŋ kii la n ɲe noo. Bari duwaalu, wo le ka futa n ma le, anduŋ Ala subhanahu wa taala ye ɲiŋ ne fo ko ŋa a daani. Wo le ye a saabu niŋ n be saloo la, n na Faatiha n ka miŋ fo jee, a bee taata a naata, wo le mu ka Ala subhanahu wa taala daani. Walla n be sedeŋ ŋa Ala subhanahu wa taala daani, n na ɲiŋ saabantee fureelu, fo Ala subhanahu wa taala si i laajaŋolu sooneyaa ka foloo n na kuntii baa ma Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, aniŋ a la dimbaayaa kendoolu, aniŋ a la saayibe kendoolu, aniŋ wo misilimee saabantee furee toomaalu bee, a be daa wo daa, fo Ala subhanahu wa taala si i laajaŋo sooneyaa ka neemoo niŋ kafaroo ke i ye, aniŋ ka i dundi Jannatul Firdaus. Baadiŋolu, niŋ wo bota jee, n be Ala subhanahu wa taala daani la bii fanaŋ ɲiŋ programoo to, fo a se n tanka neŋo la maasiiboo la, bari a se n mantaa beŋ neŋo la kayiroo la. Ka kandoo ɲini Mansa Tallaa bulu, bayiri ate le mu kun-fa-yakuunoo ti, miŋ ye a loŋ ko a ka a la joŋo kerekere tomboŋ joŋolu kono, a ye i kanda. Niŋ Mansa Tallaa duŋ ye i kanda, seetaanoo maaruufoo buka i filindi noo, sako hadamadiŋo seetaanoo walla jinoo seetaanoo. Niŋ seetaanoo maaruufoo, i ka a fo miŋ ye Iblis, niŋ wo korita joŋo miŋ filindi la kaatu ko Ala subhanahu wa taala ye i kanda, walla hadamadiŋo se seetaaniyaa ɲaa wo ɲaa, jinoo se seetaaniyaa ɲaa wo ɲaa, suluu saajiimaalu niŋ saayisaayoo se ke ɲaa wo ɲaa, i buka ite hadamadiŋo filindi noo. Walla Ala wo Maarii, Ala ye m bee bula a la wo kanda joŋolu kono. Ɲiŋ kamma la bii fanaŋ, programoo miŋ ye a loŋ ko ŋa a datiniŋ bisimillahi rahmani rahim le la, fo n si a kunfaa noo niŋ alhamdulillahi rabbil alamin na, ka Ala subhanahu wa taala tentu, ka a jayi aniŋ ka a warandi. Baadiŋolu, ɲiŋ ne mu n na farida kuwolu ti programoo kono. Bayiri miŋ be keriŋ, ɲiŋ ne mu a la kulloo ti. Miŋ be keriŋ, ɲiŋ ne mu a la baramaalu ti. Miŋ be keriŋ, ɲiŋ ne mu a la bentaŋo ti. Ala subhanahu wa taala, ate le ntolu dadaa. Walla waati wo waati niŋ ŋa n na jikoo loo a kaŋ, seetaanoo be kori la n na le. Bari niŋ ŋa n na jikoo bondi a kaŋ waatoo miŋ na, n ka n na jikoo samba kuu doo le kaŋ miŋ ye a loŋ ko wo le mu seetaanoo ti. Ɲiŋ ne ye a saabu ntolu waati wo waati niŋ n naata, bayiri ntolu niŋ seetaanoo buka kuŋ buŋ kiliŋ kono. Wo le ye a saabu n ka a datiniŋ Ala toobaa senuŋo la, bayiri feŋ wo feŋ niŋ i ye a datiniŋ Ala too ma, seetaanoo ka bori le ko jahannama dimbaa. Yoo, niŋ i ko auzu billahi mina seetaani rajim, seetaanoo maaruufoo miŋ dadaata seetaaniyaa kamma, wo ka bori le fo a kuŋo ye lafi tee la. Bari hadamadiŋo seetaanoo duŋ, Ala wo Maarii, Ala subhanahu wa taala ye n tanka itolu fanaŋ ma. Bayiri hadamadiŋo seetaanoo, a ka tara siiriŋ i bala le. Niŋ i ko auzu billahi mina seetaani rajim, ate fanaŋ ye a fo i daa la auzu billahi mina seetaani rajim. A ye a tara ate faŋo mu seetaanoo le ti, walla Ala wo Maarii, Ala ye wolu jamfandi ntolu la, i ye i jamfandi n na dimbaayaalu la, i ye i jamfandi n teeroolu la, i ye i jamfandi n be kafu wo kafu kono, fo Ala se wo suluu saajiimaalu aniŋ hadamadiŋo seetaanoo, fo Ala se wolu jamfandi n na. Baadiŋolu, bii n na programoo te mee la, bayiri kabiriŋ somondaa n be dookuwo le la jaŋ, Home Digital FM, Kaleera Baa la faji waatoo maŋ jamfa, bari ɲiŋ temboo to a wututa le. Bari bii foloo foloo janniŋ n be duŋ na programoo kono, n be lafi la le ka waatindiŋ taa ka Gambiya diŋolu tentu, sako minnu keta fuwaaroolu ti. Miŋ be keeriŋ kabiriŋ a loota, wo niŋ bii teema, niŋ i ye a je n futata jaŋ, Gambiya dinkeŋ doolu minnu ye a loŋ ko wolu le mu fuwaaroolu ti. Bayiri feŋ wo feŋ buloo be miŋ be keeriŋ koto, kabiriŋ maakoyiroolu to loŋ baŋ fo donationolu to loŋ baŋ fo duwaalu to, kiliŋ te wolu kono miŋ mu koditiyolu ti. Ɲiŋ bee mu fuwaaroolu le ti, n fisiyaata ɲoo ti le doroŋ. Walla tuma la miŋ na wo fuwaaroolu, wolu le loota ka miŋ be keeriŋ faasaa, saayiŋ n si a fo noo le alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin, siiɲaa saba. Ka a tandi ko kabiriŋ waatoo miŋ na n wulita, alitolu le be n fee, alitolu le ntolu muta, alitolu le be duwaa kaŋ ntolu ye, anduŋ alitolu le be ntolu samba kaŋ. Bayiri programoo si diyaa ɲaa wo ɲaa, niŋ lamoyilaa te bankee miŋ na, wo bankee maŋ nafaa soto. Ɲiŋ ne ye a saabu hadamadiŋo de, niŋ i taata fo i ka bankee ke, moolu buka i la bankee lamoyi, ite maarii ɲanta i la kuloo ɲombo ɲombo la le, i ye i koo dii bankee la, i si a loŋ ko i ka miŋ fo a buka moolu nafaa. Bari niŋ i ka kuu wo kuu fo miŋ ye a loŋ ko a ka moolu nafaa, ite te moolu kumandi la, bari moolu le niŋ boroo bi naa ka naa i lamoyi. So, ɲiŋ ne ye a saabu miŋ be keeriŋ, m be ali muumee la bee tentu la, bayiri the good news is, saayiŋ Gambiyankoolu miŋ ye a loŋ ko wolu le mu fuwaaroolu ti, Gambiyankoolu minnu ye a loŋ ko wolu le mu m baamaaɲolu ti, i be faroolu kono, anduŋ i lafita ka kuu loŋ Gambiya kuwolu to. Gambiyankoolu minnu ye a loŋ ko wolu le mu faamaaɲolu ti, i be kunkoolu to, i lafita ka kuu loŋ Gambiya kuwo to. Anduŋ, bayiri miŋ be keeriŋ be dookuwo la fuwaaroolu le ye, saayiŋ de ŋa alu dahandi le, a te mee la dahaa ɲiŋ be juruma la. Wo le mu ɲiŋ ti ko moolu minnu ye a loŋ ko ali be Gambiya jaŋ saayiŋ, ali te suula la ka taa ka internetoo data saŋ kodi baa la, puru ɲiŋ kamma la ka naa ka miŋ be keeriŋ lamoyi. Ŋa moolu je jaŋ ne be Gambiya jaŋ minnu ye a loŋ ko tili wo tili i ka dalasi 300 le saŋ creditoo la, puru ɲiŋ kamma la ka miŋ be keeriŋ dammaa lamoyi. Bari i be a je la saayiŋ miŋ be naa ke la wo le mu ɲiŋ ti ko wolu la wo dalasi 300olu, i be wolu taa la le i ye i dundi kuu doolu to, bari i te creditoo saŋ na puru ɲiŋ kamma la i be miŋ be keeriŋ ne lamoyi la. Bayiri Home Digital FM, niŋ Ala sonta saama dimaasoo, m be duŋ na foɲoo kono le niŋ Ala maŋ naa tana fee. Bari m be tara la testing transmissionoo la le for 2 weeks. Then after 2 weeks, wo waatoo le m be alifaalu kumandi la miŋ mu fuwaaroolu ti, i ye naa naŋ jaŋ, i ye naa i ye duwaa n ye, i ye radio daa yele. Bayiri ɲiŋ radio, alitelu le ye a londi, bari bankoo radiolu te ke noo la kiliŋo ti. Miŋ be keeriŋ de, ate maŋ naa puru ɲiŋ kamma la Home Digital FM puru ka naa competitionoo la. Because ntolu, we don't have time for competition. We are not competing with anybody. Ntolu naata le ka n na kafundaŋo ke bankoo la ɲaatotaa dookuwo to. Bayiri ntolu bee mu ɲiŋ bankoo diŋo le ti. Waati wo waati niŋ n diyaamuta, n ka jumaa le kumandi, n ka a fo le Malcolm X ko, or Martin Luther King ko, what can you do for your country, not what your country can do for you. Bari ntolu fanaŋ be a fo de ko, bankudiŋ kendoo, a buka a taa bankoo to, a ye a samba dulaa doo to. Bari a ka a taa naŋ dulaa doo to le, a ye a lankaŋ bankoo kaŋ, kuwolu minnu ye a loŋ ko a ye i tara jee si ke bankoo la ɲaatotaa ti. So ɲiŋ ne ye a saabu dookuwolu te ke noo la kiliŋo ti, komiŋ bankoo rajoo te ke noo la kiliŋo ti ɲaameŋ. Dookuwolu to, doolu be karandiroolu le ke la karaŋo bundaa to, doolu be tara la jaatakendeyaa bundaa le to, doolu be tara la n na dandaŋo bundaa le to, doolu be tara la senoo bundaa le to, bundaalu ka taa teŋ ne, ka taa teŋ ne. Bari ɲiŋ dookuwolu muumee bee, niŋ kiliŋ taa naasita doroŋ, a ka a saabu le dulaa bee ka naasi. So ɲiŋ ne fanaŋ ye a saabu Home Digital FM, ntolu la dookuwo mu miŋ ti, wo le mu ka kibaaroo ɲini, kibaaroo senuŋo. Aniŋ fanaŋ ka kibaaroo senuŋo, niŋ ŋa a ɲini fo ka baŋ, ŋa a janjandi moolu ma, moolu minnu ye a loŋ ko wolu le ɲanta ka wo kibaaroo soto. Bari m bee sonta ɲiŋ na le ko, hakkiloo miŋ ye a loŋ ko a kibaarita, wo hakkiloo buka siinoo noo. So walla Gambia, n futata tundu le to, tundoo miŋ ye a loŋ ko bankoo diŋolu bee, Fo ite ye tubaabu kaŋo moyi le, fo i maŋ tubaabu kaŋo moyi, fo i ka taa noo internetoo to, fo i buka taa noo internetoo to. Moo bee ɲanta kibaaroo soto la le, bayiri information is a human right. Walla ali la ɲantoo loŋ puru ka kibaaroo soto. Ɲiŋ ne ye a saabu miŋ be keeriŋ loota puru ɲiŋ kamma la ka kibaaroo dii ali la. Walla wo kamma la miŋ be keeriŋ, Home FM is the home of miŋ be keeriŋ. N ka miŋ be keeriŋ ke social media to ɲaamiŋ saayiŋ. Anytime niŋ n be miŋ be keeriŋ ke la, n bukari miŋ be keeriŋ fanaŋ ke la Home Digital FM le, 99.9 FM. Daamiŋ ye a loŋ ko n be moolu miŋ ye a loŋ ko i be tubaabuduu, i se n jiibee noo Facebook. Bari moolu minnu ye a loŋ ko i be tubaabuduu fanaŋ, i buloolu be mutariŋ, bayiri ŋa a loŋ ne jiibeeroo niŋ dookuwo buka taa ɲoo la. Bari wolu fanaŋ si taa noo tune in ne walla dulaa koteŋolu to, i ye Home FM lamoyi directly from Gambia. I si a je ko moo bee se kibaari noo, moo bee hakkiloo se yiriwaa noo, anduŋ kibaaroo koolaa, moo bee se kafundaŋo soto noo jee. Walla wo kamma la miŋ be keeriŋ Development Committee, itolu loŋ moo foloo foloolu ti, n be minnu tentu la, n be i jayi la. N te moolu kiliŋ kiliŋ naa too fo noo la. Bayiri niŋ n ko n be moolu kiliŋ kiliŋ naa too fo la, i si taa duŋ moo doo kasidaa miŋ ye a loŋ ko ate fanaŋ ye donationoo ke le, bari i maŋ a kalamuta faŋ ko ate ye a ke le. Bari a si a tara i ye miŋ fo, wo le, i maŋ miŋ fo, wo ye miŋ donate, ɲiŋ doo maŋ wo donate. Bari ntolu miŋ be keeriŋ, n buka a je jumaa le ye kodi baa donate, jumaa le ye kodindiŋo donate. Bayiri dimoo i ye donationoo ke, dimoo i ye kafundaŋo ke, ntolu buka i ye miŋ dii, n buka wo je. N ka ŋaniyo le dii, bayiri wo ŋaniyo la semboo, wo le ye buloo ɲiŋ push fo buloo ɲiŋ ye diiroo ke. Anduŋ fanaŋ n ka a koyindi moo bee la le ko, suluu saajiimaalu de, n maŋ lafi alitolu la donationoo la, because alitolu la donationoo baraaji te jee. Bari ali ka donationoo ke ɲiŋ ne kamma ko, niŋ ŋa kuu ke i si a je Pa Modou ka naa a fo. Walla niŋ n na moolu ye kuu ke Pa Modou ka naa a fo. So ɲiŋ ne ye a saabu ŋa a koyindi moo bee la le from day one, anduŋ n maŋ lafi ŋa moo moyi koteŋ ka a fo ko, anduŋ ntolu le ŋa a donate. Bayiri ŋa ɲiŋ fo le kabiriŋ day one, n ko tooɲaa tooɲaa, ɲiŋ mu fuwaaroo la media le ti, n lafita le moolu ye n donate. Bari moo wo moo i be n donate la, i si a ke Ala niŋ a la kiilaa ye, aniŋ ite la lafoo to n be dookuwo miŋ na. Bari niŋ a ye a tara ite maŋ a ke Ala niŋ a la kiilaa le ye, feŋ wo feŋ maŋ ke Ala niŋ a la kiilaa le ye, walla a keta Seetaani ne ye, Ala maŋ n bee tanka la wo la. Moolu minnu ye a loŋ ko i ye n donate, ŋa ali tentu, ŋa ali jayi, to begin with, miŋ be keeriŋ Development Committee. I la ɲaatonkoolu aniŋ followersoolu, ŋa i bee tentu, ŋa i bee jayi. Niŋ n bota wo to, miŋ be keeriŋ followers. Ɲinnu mu fondinkeelu le ti minnu ye a loŋ ko i be janjandiŋ duniyaa kono, Gambia diŋolu. Bari i ye nafaa kuwo miŋ je miŋ be keeriŋ, ɲiŋ ne ye a saabu i ye i faŋ kafu ɲoo ma. Ɲinnu maŋ ke Pa Modou Youth Development Fund, Pa Modou Youth for National Development hani. Ɲinnu mu miŋ be keeriŋ followers le ti ka bula miŋ be keeriŋ nooma. Wolu fanaŋ ye i faŋolu organize le. I ko i be miŋ be keeriŋ ne maakoyi la, i be miŋ be keeriŋ ne defend la. Anduŋ i la maakoyiroo maŋ ke ɲiŋ kamma la doroŋ ka contributionoo ke ka kodoo dundi miŋ be keeriŋ. Bari i la maakoyiroolu faŋo mu miŋ ti, wo le mu ɲiŋ ti ko ka research ke, ka Pa Modou maakoyi a la research la. Anduŋ fanaŋ kibaari diyo fanaŋ ka Pa Modou maakoyi a la kibaari diyolu to. Bayiri kibaaroo miŋ bee ka bankee jaŋ, Pa Modou dammaa te ɲiŋ kibaaroo bee ɲiniŋ noo la, walla Pa Modou is working with a team, or Pa Modou is working with teams. So wo tiimoolu miŋ be keeriŋ followers be wo le kono, n si i tentu ŋa i jayi, tenturoo niŋ jayiroo miŋ ye a loŋ ko n maŋ a hapoo loŋ. Yoo, niŋ wo bota wo to, miŋ be keeriŋ ka a fo wo le ɲaama group, itolu fanaŋ mu katalaa baalu le ti, ŋa itolu fanaŋ tentu ŋa i jayi. Bari niŋ a bota wo la fanaŋ, miŋ be keeriŋ, n taata le fo up to five to six groups. Walla miŋ be keeriŋ from the main group, group 1, group 2, group 3, group 4, group 5, group 6. Ŋa ali muumee bee tentu, ŋa ali jayi, ali ye katakuwo miŋ ke, ŋa a loŋ ne, anduŋ ŋa a recognize le, anduŋ m be duwaa la ali ye fanaŋ. Bayiri ali maŋ a ke Pa Modou la kuwo kamma, ali ye a ke banku dookuwo le to. Bayiri bankoo moolu, ntolu dammaa le se n na ɲiŋ bankoo dookuu noo. Senegalinkoolu ti naa i ye Gambia dookuu ntolu ye, ŋa a miira i bi taa le i ye a tu n bulu. Angaleelu ti naa i ye Gambia dookuu ntolu ye, ŋa a miira i bi taa le i ye a tu n bulu. Anduŋ fanaŋ, Amerikanoolu ti naa i ye Gambia dookuu ntolu ye, ŋa a miira i bi taa le i ye a tu ntolu bulu. Niŋ ŋa n niyolu laa ko wolu le bi naa ɲiŋ bankoo dookuu la n ye. N ka n faŋo le batandi, n na n maakoyi, n maŋ a ɲaa soto, wo le ka i maarii la buŋo boyi. Yoo, niŋ wo bota jee, nte ɲiŋ moo bee tentu noo la, bari ŋa a bee generalize. Feŋ wo feŋ, niŋ i mu Gambiya diŋo ti, i maŋ ke Gambiya diŋo ti, i mu Gambiya diŋo ti, bari miŋ be keeriŋ, i ye i maakoyi le, i ye i donate, anduŋ donationoo maŋ ke kodoo dammaa ti. Doolu bi jee, i ka duwaa le ke. Wo duwaa, wo le faŋ kummaayaata kodoo ti. Because niŋ i ye a je miŋ be keeriŋ bi jee hani bii, suluu saajiimaalu be siyaariŋ karoo bee la, i be kaŋolu laa la n kaŋ karoo bee la, i be n siŋolu saba la karoo bee la, i be i la kuuriŋ fayoolu ke la, i be i la koriteelu landi la, niŋ i ye a je i maŋ kuu noo ntelu la, Ala niŋ wo duwaalaalu loŋ. Ala subhanahu wa taala niŋ ŋa a daani waatoolu bee la, bayiri ate doroŋ ne mu mansoo ti, mansoo miŋ ye a loŋ ko n ɲanta ka a daani. Walla niŋ ŋa Ala daani n na ŋaniyolu to, waati waati Ala be a ke la n ye le. Anduŋ fanaŋ n te kaaɲaŋ noo la Ala daanoo la. Moo miŋ ye a loŋ ko a ka tiiɲaŋ fani ke Ala daanoo la, Ala finkoŋ. Wo niŋ ite te kaaɲaŋ noo la, ite miŋ ye a loŋ ko i ka fani ke baari buŋo le to, walla ite ka fani ke tubaabu lenjaŋolu la fo fanoo ye ke. Ite niŋ ɲiŋ doŋ to kaaɲaŋ noo la miŋ ye a loŋ ko Ala too finkoŋo le be a daa kono, anduŋ Ala silaŋ-ɲaa be a ɲaato. I ye miŋ fo n ye kawandilaalu, i ko, Ala subhanahu wa taala, ali ŋa feeroo ke ŋa n bori a maafaŋo la. Bayiri niŋ i taata Ala kaŋ, niŋ ite niŋ cefu-cefoo le taata, i ko Ala niŋ bori baa le ka naa ite waliŋ. Walla Ala maŋ bee ke la cefu-cefulaalu ti Ala kaŋ, i si a je ko Ala niŋ bori baa ye naa, a ye naa waliŋ. Niŋ Ala ye i waliŋ waatoo miŋ na, wallaahi, i la duniyaa diyaata, i la laakira diyaata. So, baadiŋolu, ŋa moolu tentu, ŋa i jayi, anduŋ fanaŋ n na technicianolu minnu ye a loŋ ko bii wolu le ye dookuwo ke jaŋ Home Digital FM, i ye dookuu ke, dookuwo miŋ ye a loŋ ko a tembeta, dookuwo miŋ ye a loŋ ko a beteyaata. Ŋa a loŋ ne ko sooma niŋ ko air kono bum, a wo te moo kumpa la. So walla miŋ be keeriŋ moolu, Gambiya diŋolu, ŋa ali bee tentu, ŋa ali bee jayi, bayiri kuu wo kuu mu determination ne ti. Niŋ i siita, i ko i ka a miira ŋa naa ke ɲiŋ ti walla ŋa ɲiŋ ke, bari i maŋ wuli, a te ke la. A te ke la. Bayiri hadamadiŋo ka a fo doroŋ Ala ye daa fara le, a ye daa wo daa fara, a be domoroo ke la jee le. Tooɲaa, harijee niŋ katoo maŋ ke kiliŋo ti. Ala ye daa wo daa fara, a be domoroo ke la jee le. Bari Ala ye buloo le dii n na, a ye siŋo dii n na, a ye hakkiloo dii n na, a ye ɲaa dii n na, a ye daa dii n na, a ye nuŋo dii n na, ɲinnu le mu n na jooraŋolu ti, Ala ko ŋa i dookundi. Muŋ ne ye a tinna Ala ko ŋa i dookundi? Because Ala te kinoo bondi la, benna kinoo walla supa kanja walla suluhu mbalax. Ali ye suluhu mbalaxoo loŋ ne baŋ? Ala te wo bondi la naŋ santo ka a jolo ite la boolu kenseŋ kono. Ite faŋo le be wuli la, i ye matimatoolu ke, kabiriŋ londoo to loŋ baŋ, fo semboo to loŋ baŋ, action, i ye a je ko i se feŋ soto noo, ɲiŋ ne ye a saabu moolu ka wuli i ka dookuwo ke. Walla nte laata miŋ ne la Gambiya diŋolu, ŋa bo siiriŋ ŋa a fo ko ɲiŋ ne be ke la walla n ka miira. Bari niŋ ŋa miira miŋ na ko a se ke noo kuu ti le, ali ŋa wuli ŋa a ke. Luŋo miŋ na ntolu be wuli la n ko n lafita radio station la Gambia, ŋa a fo doolu ye ko n ye ko radio daa koleyaata le, ali te a noo la. N ko i ko with determination, n be a noo la le. Waatoo miŋ ye a loŋ ko ntolu be radio lansinoo apply la, hani butuutoo faadinoo maŋ tara laariŋ bulu. Bari with determination, Ala la mansabaayaa to, aniŋ n na commitment, i maŋ a je bii kuwo bee tobenta. Kuwo bee tobenta. Walla n be Ala subhanahu wa taala tentu la, n be a jayi la, tenturoo aniŋ jayiroo miŋ ye a loŋ ko dandulaa te a la. Bayiri kuu wo kuu keta moolu le ye i la donationoo ke. Pa Modou le ye vision soto. A bota naŋ Angleterre, a naata seyi naŋ Gambia. A ko Gambia a lafita muŋ ne, radio stationoo. Wo radio stationoo muŋ ne ye a saabu Pa Modou lafita a la? Ɲiŋ kamma la, moolu minnu ye a loŋ ko i meeta i filindi la propaganda la, moolu minnu ye a loŋ ko i meeta i filindi la kuma kenseŋolu la, ntolu si naa jaŋ ŋa loo n na moolu fee ka a bondi i ye ɲoo to ko a be keeriŋ ɲaamiŋ. Walla wo determinationoo, Ala subhanahu wa taala naata n na ŋaniyolu muta, i maŋ a je bii ŋa a ke. Fankamaa la kodoo hani faadinoo maŋ duŋ ɲiŋ to, wo fankamaa kiliŋ ti jee. Bayiri fankamaalu minnu ye a loŋ ko ŋa i muta fankamaa ti, wolu maŋ ke fankamaa ti. Ala ye domondiŋo miŋ karafee i la, i ka wo le taa i ka i bondi, walla wo kamma la fanaŋ, Momodou Turo Dabo, a ye a kata baake. Tuma la miŋ na ali ye a je le n na fundraising, a ye donationoo miŋ ke. aniŋ na wo fundraising, moolu minnu ye a loŋ ko i bee naata jee, i bee ye a kata, i kutu kata laa a kaŋ. So walla ŋa atolu muumee la, a bee tentu, m be duwaa la ali ye, ɲiŋ bota daamiŋ a kana baŋ jee. Ali ye feŋ wo feŋ dundi ɲiŋ rajoo to, ali maŋ a fayi. Kaatu ko ntolu maŋ ke yooti moolu ti, ntolu maŋ ke n ko, Dukari, ali ŋa ɲiŋ tu jee, Mori Keebaa Badibuŋ ka ye a bula, i be n jiibee kaŋ nte faŋo ɲaa bee la, bari i be n call kaŋ, i ka a fo a ye ɲaadii le, no stress Danfa. Danfa, you are no stress, bari i ka ntolu stressindi le niŋ i ye n call, a ye a tara ite faŋo be n jiibee kaŋ. Anduŋ i too mu no stress Danfa le ti. So, tuma la miŋ na i ko you are no stress, you don't want a stress. So don't make us stress, please. I'm warning you and I'm urging you and I'm begging you, Mister No Stress Danfa. You are no stress Danfa. We want to be no stress miŋ be keriŋ. So don't stress us. Stop the call. Ali a fo a ye a kana n call niŋ m be programoo la, a faŋo ɲaa be n na, n faŋo be a la, n ka a kaŋ jiibee le, a be n call la. Bari Danfa, itolu ka bo muntoo le? N bariŋolu loŋ, ɲoominkoolu le ka ɲiŋ ke. Ɲoominkoolu, ɲoominkoolu, ali ali hakkiloo tu. Bari atelu kabiriŋ ali ye a bo i maŋ a je a naata koteŋ. Muŋ na King Danfa, m batu saayiŋ ŋa a jiibee a be muŋ ne fo la. Ali i batu de, ali bee ye i lamoyi, ali bee ye i lamoyi. Haa, ŋa a jiibee a be muŋ ne fo la. You know, King Bosco. Okay. No stress. Hello? I niŋ baara, no stress Danfa. Hello. I niŋ baara, i niŋ baara, m be kontaani, i la fansoo le mu. Bari n ko. Bari i be. M be sulariŋ diyaamu ɲaa la, wallahi, ka diyaamu doo dammaa, ka doo dammaa, m kontaani, wallahi. Moo kende, moo kende, moo kende. So, i be n jiibee kaŋ ne baŋ? M be kontaani, m be kontaani. Haa, m be jiibee kaŋ, m be jiibee kaŋ, wallahi. I bota muntoo le, ɲoomi? No, nte mu Badibuŋ, m bota Nokundaa le, m be Spain, m be Valencia, no? Ok, a baraka baake, i ye a moyi. A baraka, thank you so much. N kontaanita baake. Thank you very much, a baraka. Thank you very much, man. N kontaanita i diyaamu ɲooyaa la, a baraka baake, i ye a moyi. N kontaanita, n kontaanita, n kontaanita, wallahi. N ko ali ye i je le, Badibunkoolu. A ko, a ko a be n jiibee kaŋ ne, a ko bari n kontaanita baake, i diyaamu ɲooyaa faŋo ye n kontaani baake. N ko Sisila, Badibunkoolu le ye ɲiŋ ɲiniŋ na, nte ŋa a miira ɲoominkoolu, walla ɲoominkoolu, naafoo be bankoo to, n bariŋolu buka ɲiŋ ke, bari Badibunkoolu, ate le ye ɲiŋ ke. Ok, so tuma la miŋ na n na wo kontondiroolu bota jee to, bituŋ baadiŋolu, tariyaa ɲaama, n niŋ ali se duŋ n na programoo kono miŋ be keeriŋ. A be keeriŋ ɲaamiŋ doroŋ, n ka a fo wo le ɲaama. Bari Dukari Badibunkoolu, ali kana kumandiroo ke koteŋ. Ŋa a miira saayiŋ de Kiyankoolu de, Kiyankoolu be boroo la Badibunkoolu la le. Woy, woy. Je, fo Badibu be n call la, a ko a be n jiibee kaŋ ne, bari a be n call la. So next time i naŋ n call le, bari ŋa line-oo yele wolo, i ye a moyi. No, Aliou, no, I know the Badibunkas love me so much. I ye n love le so much, bari m be miŋ fo le, Badibunkoolu, ali siyaata Banjul ne de, ali talaa Banjul. N taata Rohey Lawyer le, n niŋ a kacaata. Rohey Lawyer ko, Badibunkoo bee naa naŋ Brikama, Kiyankoo bee taa Banjul. Saayiŋ m be a swap la le. Badibunkoo bee bo naŋ Banjul, i ye naa naŋ Brikama. Kiyankoolu miŋ be Brikama jaŋ, Kiyankoolu ali bee bo Brikama, ali ye taa Banjul. Saayiŋ m be a swap la le. Rohey Lawyer ko Badibunkoolu ye seyi, Sirifoo fanaŋ, Sirifoo Sonko, n na chairmanoo, Sirifoo Sonko. Ate fanaŋ ko Kiyankoolu fanaŋ bee ye seyi. So, dookuwo be ali bulu de, bituŋ ɲiŋ wo kay, m maŋ a loŋ a be ke la ɲaamiŋ. Ok, bari baadiŋolu Gambia, ali ŋa hakkiloo tu, Gambia. Haasidiyaa miŋ be ɲiŋ bankoo kaŋ, a semboo warata baake. Baadiŋ faasaa miŋ be ɲiŋ bankoo kaŋ, a semboo warata baake. Wandi baadiŋ jawuyaa miŋ be ɲiŋ bankoo kaŋ, a semboo warata baake. Anduŋ ntolu maŋ tara siinoo la de, Gambiya dintigi miŋ be siinoo la, siinoo bee bota n ɲaato le. Niŋ Yaya Jammeh la waatoo, Gambiya diŋo doolu bi jee miŋ be siinoo la, saayiŋ siinoo bota Gambiya diŋolu ɲaato le. Ŋa Facebook je, Facebook, feeyaa bukoo. I ko i ye Alhaji Barrow le appoint TRRC as Director of Research and Investigation. Biriŋ wo keta waatoo miŋ na, Buwali jaburta, the DSS, the GSS, the SSS, the PSS. Buwali jaburta. I ko Alhaji Barrow mu convicted criminal le ti, wo maŋ ɲaŋ na taa la TRRC. Convicted criminal, a maŋ ɲaŋ na taa la TRRC. Bari Alhaji, m batu ŋa kuma kiliŋ fo i ye baŋ. I maŋ ɲiŋ fo ite dammaa la. Bankoo diŋ kende wo kende fintita, i ka a fo le is a convicted criminal. A ye a tara itolu miŋ ka a fo convicted criminal, ɲinnu le mu criminalolu ti minnu ye a loŋ ko i be taama kaŋ, but i taata i faŋ maabo media le kooma. I taata i faŋ maabo media le kooma. I ko itolu mu journalistolu ti, a tara i mu criminalolu le ti. Criminalolu loŋ ɲinnu ti. Doolu be i kono, i niŋ Yaya Jammeh dookuwo ke. Yaya Jammeh kuwo bee ke. I niŋ Yaya Jammeh kuwo bee ke. Kabiriŋ Yaya fasita i la waatoo miŋ na a ye i bayi. Doolu be i kono, i ye moolu le waafi Yaya Jammeh yaa, i keta moo marisee le ti, moo buuseeloo. Yaya Jammeh ye moo wo moo faa itolu la buuseeyaa to, itolu fanaŋ taa bi jee le. Bii niŋ wolu loota i ko Alhaji Barrow is a convicted criminal. A jaakaloo waata. N ko, moo kiliŋolu miŋ loota i ye Thierno Njie faasaa. Moo kiliŋolu miŋ loota i ye moolu faasaa minnu ye a loŋ ko wolu le mu itolu la moolu ti, i daa bulata 30 December. Niŋ wo moolu naata i ka ŋunuŋunu ko i maŋ ɲaŋ na Alhaji Barrow taa la kaatu ko i maŋ itolu la moolu taa. Ɲiŋ ne mu naafikiyaa ti. Alhaji Barrow mu Gambiya diŋo le ti. Anduŋ Alhaji Barrow ye miŋ ke, wallahi, niŋ ntolu ŋa siloo soto m be a ke la le. Kaatu Yaya Jammeh namina n na moolu baŋ na faa la, moolu se sacrifice ye Yaya Jammeh bondi jee. Wo moolu ye wo sacrifice o le ke. Ntolu, December 30 o niŋ doolu maŋ diyaa de. Tuma la miŋ na i naata, i lafita kuwo bee ke la, itolu le taa ti ka a tandi ko itolu le keeyaata duniyaa bee ti. Tuma la miŋ na i naata, i la moolu ye itolu muta, ye itolu ɲembu jembu, ye ɲiŋ doolu bondi jee. 30 December moo jamaa le daa bulata jee de. Bari muŋ na ye few people taa ye wolu ke hero ti? Few people bi jee ye fundraising ke wolu ye, ye wolu toolu kidimandi. Bari ɲiŋ Alhaji Barrow m buka a too moyi. Fo miŋ ne keta? So saayiŋ, ŋa a loŋ Yaya Jammeh la buwaalu bee be daamiŋ. Buwaalu bee be daamiŋ de, moolu minnu ye a loŋ ko i niŋ i be ɲoo dala, niŋ i tuloolu diyaata. Tulu diyaa, ye wo le ɲininkaa de. Niŋ i tuloo diyaata, i be feŋ moyi la miŋ maŋ ke diyaamoo ti. Feŋ be bo la i bala miŋ maŋ ke diyaamoo ti. Anduŋ kumakaŋo loŋ, niŋ tuloolu diyaata. Kaatu ko muŋ ne mu, Alhaji Barrow naata. Baba Galle Jallow. Baba Galle Jallow mu journalistoo le ti. Alhaji Barrow mu secret agentoo le ti. I ye moo jamaa le bondi ɲiŋ diaspora ye dookuwolu dii le, ɲinnu maŋ diyaamu. Bari niŋ waati wo waati i ye moo doolu taa, wo waatoo le i ka taa Facebook ye diyaamu ko, ali la diyaamoo mu zero le ti. Zero. Essa Bokarr Sey ɲolu ye dookuwo soto, ali maŋ diyaamu. I maŋ ke convicted criminal ti de. Bari Alhaji Barrow be miŋ na, wolu fanaŋ be wolu la ka Yaya Jammeh against, ka Yaya Jammeh fight ka a bondi jee. Anduŋ wolu niŋ Yaya ye dookuwo ke nuŋ ne, Yaya naata i bondi, i ye a loŋ ko Yaya mu moo kuruŋo le ti, i laata moo kendoolu kaŋ, i niŋ i ye Yaya Jammeh kelendi. Ali maŋ kuma fo. Umar Ann ɲolu, i ye i ke ɲiŋ dulaa to le OIC, ali ye muŋ ne fo? M maŋ a moyi moo la miŋ be a diyaamu la. Bari i ye Alhaji Barrow le ke TRRC. Ali ka diyaamu ko, haa, Alhaji Barrow, i maŋ ɲaŋ na a ke la jee, convicted criminal o loŋ. N ko, ali ye ɲiŋ ne fo lawyer Ousainou Darboe ma, Gambia la Mandela, miŋ ye a loŋ ko a ye a niyo laa Kabiriŋ waatoo miŋ ye a loŋ ko ate niŋ Yaya Jammeh be dine and wine na, aniŋ Yaya be tii la, ali be ke la kumandiŋ jelelaalu ti. Ousainou ye a niyo laa, a ko a maŋ lafi dookuu la Gambia. A maŋ lafi a niŋ mansakundaa ye diyaa Gambia. A maŋ lafi a la moo ye dookuu soto Gambia. N ko a keta wo le ɲaama. Ousainou baadiŋolu buka dookuu soto Gambia. Ousainou teeroolu buka dookuu soto Gambia. UDP-nkoolu buka dookuu soto Gambia. I ka miŋ soto doroŋ wo le mu crime ti. Solo Sandeng faata, Ousainou Darboe fintita, a niŋ a la moolu, ali ye muŋ ne fo? Ali ko Ousainou maŋ ɲaŋ na ke la minister ti because he's a convicted criminal. Bari ali ɲaa be criminaloolu la le minnu ye a loŋ ko i ka n na jambandoolu suuɲaa, you are in solidarity with them. Ali ɲaa be criminaloolu la le minnu ye a loŋ ko i na kodoolu bee suuɲaa, you are in solidarity with them. Ali ɲaa be criminaloolu la le minnu ye a loŋ ko i niŋ Yaya Jammeh dookuwo ke up to the zero point. Ali maŋ feŋ fo, ali be deyiriŋ. So ntolu maŋ tara siinoo la saayiŋ, Gambiyankoo bee ɲaa yeleta le. Gambiyankoolu ɲaa yeleta le. Gambiya diŋolu, ali i bulu ye dookuwo ke. Alitolu be siiriŋ Amerika, nafaa te alu la. Bayiri ndeysaan, Panderi Mbye of all people. Panderi la kuwo ka m balafaa le sometimes, m buka lafi ka a la kumoo fo. A la kuwo ka m balafaa. Gambia, ali ŋa duwaa Panderi ye, ali ŋa duwaa a ye. A la kuwo mu balafaa, balafaa baa le ti. Balafaa baa. Gambia diŋo bee, kabiriŋ Yaya Jammeh bota jee, moo bee lafita miŋ na, hani paasoo te minnu bulu, ye paasoo donto le. Ŋa moo doolu je, wolu naata jaŋ, wolu ye paasoo donto le de. Kaatu ko muŋ ne mu, i ko Yaya bota jee le miŋ mu n na obstacle ti. Saayiŋ m bi taa le ŋa taa n na wuluulaalu jiibee, m bi taa le ŋa taa n na friendsolu jiibee, m bi taa le ŋa taa n baadiŋolu jiibee, m bi taa le ŋa taa n na bankoo jiibee. Bari i bi taa le doroŋ, ali ye a loŋ moo jumaalu le bi taa? Wolu le mu ntolu ti, n naata le. Kaatu ko ntolu niŋ Gambiyankoolu maŋ problemoo soto. Ntolu niŋ Yaya le ye problemoo soto. Yaya moo faalaa, Yaya moo jawu, Yaya miŋ ye a loŋ ko a ka Gambiyankoolu yeemandi, ntolu niŋ wo le ye problemoo soto. Ɲiŋ ne ye a saabu kabiriŋ ŋa a wutundi, ntolu ko hani de, Tubaabuduŋ maŋ ke ntolu yaa ti de. Yiri kuntoo se mee baa kono ɲaa wo ɲaa, a buka ke bamboo ti de. I ka wo fo ɲaadii le niŋ Suruwaa kaŋo la? Mane, ali m maakoyi baŋ. Yiri kuntoo, nu mu yàgg yàgg si géej bi, du dee nekk jaasi de, hani de, i ka a fo ɲaadii le, jaasi, bamboo. Yiri kuntoo, nu mu yàgg yàgg si géej, billahi, du dee nekk neku, bamboo, a buka ke wo ti, neku. Du dee nekk neku mukk, jaasi, déedéet. Ɲiŋ ne ye a saabu ntolu be Tubaabuduu. Sanji jelu jelu, alitolu minnu ye a loŋ ko ali bi jee, ali be ɲoo kumandi la, ali ko alitolu mu tubaabu, ali ko alitolu mu Amerikanoolu le ti. Doolu ka a fo, no, ntolu mu Britishoolu le ti. Ntolu mu Swedishoolu le ti. Ndeysaan, yooti moolu jiibee, yooti. N ko, nte mu Britishoo le ti. Nte mu Amerikanoo le ti. Nte mu Swedishoo le ti. Nte mu Danishoo le ti. Nte mu Russianoo le ti. I maŋ ke wo ti, i ka i faŋo le neenee. Jaŋ ne mu i yaa ti, Gambia. Moolu minnu niŋ Gambiyankoolu maŋ duŋ ɲoo la, wolu naata le ka naa Gambia jiibee, tuma la miŋ na i faamata Gambia la sanji 10, sanji 15. Panderi sanji jelu a maŋ naa Gambia jaŋ? Sanji 16, Panderi Mbye maŋ futa Gambia jaŋ. Kaatu ko muŋ ne mu, Paa niŋ Yaya te ɲoo la de. Paa niŋ Yaya le ye dookuwo ke ka Gambiyankoolu sacrifice. Paa niŋ Yaya. Because muŋ ne mu, hadamadiŋo miŋ ka ate te dookuwo ke la, hadamadiŋo miŋ ye a loŋ ko a be lazyriŋ, wo hadamadiŋo ka tu doku dokoo la, wo doku dokoo, wo le ye Panderi Mbye tutundi. Jaase, wo le ye Panderi, a baraka baake Banna, wo le ye Panderi Mbye tutundi. Kaatu Panderi, a ye moo jelu le la futuwo baŋ ɲiŋ bankoo kaŋ? Bayiri Gambia, niŋ miŋ niŋ i la moo dunta ɲoo la, i ye text kii Panderi ye, i ka a ye ko, haa, ɲiŋ na musoo niŋ kaari teŋ niŋ teŋ, ate investigation ke la param, a ye taa Freedom, Free Talk Radio, because there is free talk, a ye a bankee. A ye a bankee. Futuwolu banta. Ɲiŋ ne ye a saabu niŋ ate ye a siŋo loo jaŋ, President Barrow la haaji te Panderi kaŋ de, Gambia mansakundaa la haaji te Panderi kaŋ de. Moolu le bi taa Paa batu la airport to, i be luwaa ke la i buloo kono. i ye moolu miŋ na futuwo baŋ, i ye a saabu i ye moolu miŋ diŋolu soroŋ, i ye a saabu i ye moolu miŋ diŋolu faa. Panderi ka nte text ka a fo n ye ko, Nene faŋo leeral. Ŋa a miira ntolu le foloo ye Panderi kumandi miŋ be keeriŋ puru a ye naa a faŋo leeral. Tuma la miŋ na, ali ŋa naafikiyaa tu jee Amerika. Amerika! Ali ŋa naafikiyaa tu jee. Nte maŋ a loŋ fo Amerika faŋ mu naafiki bankoo le ti baŋ, nte maŋ a loŋ. Bari moo kende baalu le be Amerika. Bari moo fuuriŋ baalu le fanaŋ be Amerika. Gambiya diŋolu, ali ŋa wo tu jee. Panderi Mbye, m bee ŋa a je jaŋ ne Fatu Network. Fatu Network. Anduŋ ŋa a miira Fatu Kamara ɲanta Panderi leeral la le. Fatu Network, m bee le ŋa a moyi jee sooti Jammeh. Social media loŋ, niŋ miŋ fota, a ka saki jee le, a buka tuutuu. Sooti Jammeh ko a faamaa Taalaa Sukuta Jammeh, NIA la investigative fenkoo ɲiŋ director. A ko wo le ko a ye ko Panderi Mbye le ɲiŋ Yankuba Baji kumandi, ka a fo a ye ko ɲiŋ moolu niŋ CD le naata. Wo CD niŋ i sonta i ye a janjandi Gambia kono, i be Yaya Jammeh la mansayaa boyindi la wo le to. Bari investigation o naata a reveal ko, kabiriŋ ɲinnu ka taa Gambia, Panderi ye i samba le, a ye CD dii i la ka a fo i ye ali ɲiŋ samba n ye kaari ye. Tuma la miŋ na NIA lu naata, Panderi le ye kooloo ka a fo i ye ko, Alhaji Mamour Ceesay aniŋ Ibu Jobe, i naata Gambia le, Panderi ye i bo le, NIA taata i raid. Kabiriŋ NIA ye i raid, i naata kodi baa tara i bulu. I ye i la wo kodoolu taa. Yankuba Baji and co, i ye i la wo kodoolu taa. Kabiriŋ i ye i la wo kodoolu taa, saayiŋ de, niŋ wolu be baluuriŋ fo i si a fo ɲinnu le n na kodoo taa. Bayiri i ko kodoo siyaata le. I taata i ye faniyaalu fo Yaya ye. Yaya miŋ ye a loŋ ko moo faa ka a tara lookuuriŋ ne. Yaya niŋ luŋo miŋ na a bi naa moo faa la, wo luŋ a ka suboo le domo. Wo luŋ a ka kontaani. Wo luŋ ne a ka miliyoŋolu dii. Kaatu wulaaroo a bi taa moo faa la le. Somondaa a be miliyoŋolu dii la le. Wo le ye a tinna imaamoo miŋ ye a loŋ ko a maŋ kalaŋo loŋ, niŋ wo loota, Yaya ye ɲiŋ moo faa miŋ bee ke jaŋ, Yaya ye ɲiŋ musu ɲapinkaŋo miŋ bee ke jaŋ, Yaya ye ɲiŋ dindiŋ suuɲaa miŋ bee ke jaŋ, Yaya ye ɲiŋ moo sacrifice o miŋ bee ke jaŋ, wo ka loo ka a tandi ntelu la Gambia diŋolu la ko, ali maŋ futa, niŋ ali futata, ali be Yaya Jammeh samba la naŋ ne. Operation Revoke Imam Fatty identification. Gambian documents, a ɲanta, Imam Fatty should strip off Gambian documents. Bari Gambia, kiliŋ kiliŋolu le ka ɲiŋ fo de. Moolu be deyiriŋ, i niŋ Ala teema, i la buŋolu kono i si a ŋunuŋunu. Bari banta i te soŋ na a fo la. N ko, Ala niŋ moo jumaa le diyaata? Tooɲaa miŋ ka fo buŋ kono, i ye wo tooɲaa fo banta, a ye misilimoolu nafaa. Bari ite waati wo waati, i la tooɲaa i ka a ŋunuŋunu le, niŋ i fintita banta, a ye ke tooɲaa tanoo ti. Panderi Mbye, a ɲanta kisikisi la le. Wo le ye a tinna nte ko ntolu la bankoo investigator le, i le, Panderi ɲanta kisikisi la. TRRC, walla ɲiŋ TRRC miŋ ke naa. Niŋ i ye a je Panderi be loo la a be Alhaji Barrow fesi fesi la, a ye a loŋ ne ko TRRC moolu bi naa je le minnu be a too fo la. Minnu ye a loŋ ko Panderi le i diŋolu taa i ye i sacrifice. Niŋ a tara i ye wo kaŋo laa a la ko Panderi Mbye le ye Yankuba Baji koole, fo Alhaji Mamour Ceesay aniŋ Ibu Jobe, i ye i muta, i ye i kuntuŋ kuntuŋ, i ye i fayi, i ye i dii, i ye i saari koloŋ kono, koloŋ kotoo kono. Walla ŋa a miira Panderi Mbye ɲanta finti la a faŋo leerali de. Bari a maŋ wo ke. Bari a ɲanta finti la le a ye naa miŋ be keeriŋ ka naa a faŋo leerali jee. Bari a maŋ wo ke de. A maŋ tara feŋ na jaŋ niŋ a maŋ ke naafikiyaa ti, aniŋ ka tribalism promote, bari Panderi Mbye teŋ. I ko wuloo teŋ kudee kulu fayilaalu loŋ. N na Mandinka diŋ banoolu bi jee, minnu ye a loŋ ko nafaa te i la, ndeysaan, Mandinka too le be i la, Mandinka kontoŋo le be i la. Bari wolu, niŋ i ye wolu kisikisi, wolu maŋ ke wo ti. Wolu faŋo maŋ i la wuluuɲaalu faŋo loŋ. Wolu le mu kumandiŋ jelelaalu ti, i ka a dii Panderi Mbye la. Niŋ i ye kumandiŋ fo i ye bii, wo soomoo Panderi ka wo moyi le. Ali ali hakkiloo tu wo moo siifaalu to. M baa kaɲele ɲolu niŋ faasawunda ɲolu, feŋ maŋ ke i la haajoo ti, niŋ a maŋ ke faniyaa foo niŋ kuma samboo ti. Faniyaa foo niŋ kuma samboo. Ali ŋa n hakkiloo tu wo to. Ɲiŋ ɲanta naa la a faŋo le yira ali la, bari a maŋ a faŋo le yira ali la. Bari Alhaji Barrow is here to stay. Niŋ i ye a tara moo doolu bi jee, i ye dookuwo dii wolu la, m maŋ kuma fo. Mambuuri Njaay ɲolu, Taŋgara ɲolu ye dookuwolu dii i la, m maŋ kuma fo. Walla niŋ i ye dookuwo dii Alhaji Barrow la, miŋ ye a loŋ ko a ye Yaya Jammeh kele, up to ka kidoo taa ka taa ka a kelendi. Kaatu Yaya Jammeh be mantooroo miŋ na ɲiŋ bankoo kaŋ. A ye aliyatiimoolu faa. A ye aliyatiimoolu la parentsolu faa. A ye wuluulaalu faa. A ye keelu faa, a ye musoolu faa. Yaya Jammeh aniŋ Panderi be dookuwo la. So walla jee nte jamfa la wo to. Bari miŋ bi jee wo le mu ɲiŋ ti ko, Alhaji Barrow, this is a very good choice. Alhaji mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a buka kufaŋ. Muŋ na ali ka diyaamu ka moyi Facebook le wele wele hani? Moolu minnu ye a loŋ ko i tuta December 30th. M be Ala subhanahu wa taala daani la fo a si neemoo aniŋ kafaroo ke i ye. Bari bii, wolu moo wo moo be daa wo daa, i siŋolu be jamfa la le, i be i siŋolu tiliŋ na le kaatu ko muŋ ne mu? I niŋ Alhaji Barrow be nuŋ ŋaniya kiliŋ ne puru ka Yaya Jammeh bondi jee ka Gambia liberate. Niŋ i ye a tara itolu naata tu wo kuwo to. Bari i ye moolu miŋ tu duniyaa, wolu fele alhamdulillahi, m be palaasoolu dii la i la, wolu mu kuu le ti, walla saayiŋ m be miŋ fo la mansakundaa ye, i ye i ɲaa fanaŋ sawundi koteŋ, i ye moolu fanaŋ jiibee minnu ye a loŋ ko wolu le niŋ Solo Sandeng fintita ɲoo la. Baadiŋolu. Moolu minnu ye a loŋ ko i niŋ Solo Sandeng fintita ɲoo la. Mansakundaa. Mansakundaa. Adama Barrow, i la mansakundaa. Moo jamaa le ye n kumandi jaŋ de minnu niŋ Solo Sandeng fintita ɲoo la. Moo jamaa le ka naa n na studio to jaŋ minnu ye a loŋ ko wolu ye i laa prisinoo to le de, to liberate the Gambia. Bari bii, doolu be wolu kono i maŋ kendeyaa. Doolu naata n na jaŋ, billahi wallahi, nte le ŋa kodoo bondi ŋa a dii i la n ko i ye ali taa booroo saŋ. A maŋ ɲaŋ na ke la wo ɲaama, m maŋ lafi ka ɲiŋ fo faŋ. Mansakundaa, ali ŋa Amerika jiibee, ali ŋa Angleterre jiibee, saŋ wo saŋ na moolu miŋ be Amerika, ali ka a je le niŋ wo waatoo siita, i ka finti niŋ buru suboolu, buroo. Turkey. I niŋ buru suboolu le ka finti, i ka a fo Thanksgiving Day. Gambianoo bee keta Americanoo ti. Yeah, man, today we gonna have a Thanksgiving Day. You know? So, ɲiŋ i ka ɲiŋ doroŋ ne moyi. Hey, wish you happy Thanksgiving Day. Ite soŋ na faŋ, ite soŋ na Angale kaŋo ye a karaŋ ɲaamiŋ Busumbala karambuŋo to. Angale kaŋo ye a karaŋ ɲaamiŋ Busura karambuŋo to. Angale kaŋo ye a karaŋ ɲaamiŋ Banjunu karambuŋo to. Angale kaŋo ye a karaŋ ɲaamiŋ Kuloro karambuŋo to. Itelu, niŋ i taata doroŋ i ka American language le taa. Thanksgiving Day ŋa a je le de. Muŋ ne ye a tinna Americanoolu ka wo Thanksgiving Day dii, aniŋ n na Gambianoolu minnu ye i faŋ kumandi Americanoo la? I maŋ ke Americanoo dammaa ti, bari i ye i neŋo faŋ faliŋ i ye a ke Americanoolu ti. Yeah, today is Thanksgiving Day. Niŋ i be diyaamu la, wallahi, niŋ i maŋ ridoo ke teŋ, i ka a munta Eddie Murphy le be diyaamu. You think that Eddie Murphy is in this room. Wallahi, fendeŋ, the level of slangs miŋ ye a loŋ ko a ka dii la be. Bari, wolu ka Thanksgiving Day ke le. Turkey. Niŋ i naata Angleterre, wolu fanaŋ ka a ke le. Wo waatoo le moo bee ka wo fenke wuleŋ ke, flower wuleŋ, rose flower wuleŋ ke i la jaŋ. I ye a understand ko our heroes. So ntolu la jaŋ is long overdue. 14, 16 April ɲanta ke la the day of martyrs le ti. I maŋ ɲaŋ ne batu la faŋ victimoolu ye wo ɲininkaa. Bii a be daamiŋ, i ye lopitaanoo doolu toolu bondi, i ye monumentoo doolu toolu bondi, wolu ɲanta ɲiŋ martyr toolu soto la le. Minnu ye a loŋ ko i faata Gambia le, tooɲaa. President Barrow ye a kata. President Barrow la mansakundaa moolu miŋ bi jee ye a kata, i ye kutu kata laa a kaŋ. Bari Ala ye itolu siimandi le. I niŋ doolu ye a kata ɲoo la, wolu taata le, wolu te keeriŋ. Bari i la dimbaayaalu bi jaŋ ne. Ali ŋa i kaŋolu jamfandi kaburoo kono. Sinkulu Ɲaasi, Lamin Marong. Wallahi, Lamin Marong, niŋ n futata a la suwo kono, waati wo waati fo n se kumboo. Niŋ n taata a doomaayaa Bakary Jordan na suwo kono, waati wo waati fo n ɲaajiyo se bo n ɲaa to. Ɲinnu ɲanta ke la ɲaaboo moolu le ti. Ɲaaboo moolu. Kaatu i ye kuu le ke Gambia ye, jamaa maŋ miŋ ke noo. Ɲiŋ dantaŋo le sacrifice-ta, i taata prison. Ɲiŋ dantaŋo, wolu le sacrifice-ta, i taata prison. N ko, dantaŋ ne ka sacrifice jamaa ye, i si a je jamaa ye dahaa. N na ɲiŋ freedom-o miŋ sotota, doolu le sacrifice-ta ntolu ye. Bari n kana ɲina wolu la waayi. Ali n kana ɲina wolu la. Bari saayiŋ n ɲinata wolu la de, n ka muŋ ne miira? National Development Plan, investment, bridge, Wi-Fi. Ɲinnu le mu n miira taalu ti. Ali n kana ɲina n na ɲiŋ moolu la. Wallahi, ali n kana. Niŋ ali ɲinata ɲiŋ na bii, luŋ be sii la n be ɲina la alitolu fanaŋ na le, niŋ a laata ali kaŋ. Ali n kana ɲina. What goes around comes around. Gambia, ali n kana ɲina ɲinnu la. These are the martyrs. Ɲinnu, i ye i niyo le laa Gambia ye. I ye kuu le ke ntolu maŋ miŋ noo. Ntolu borita le n taata Angleterre. Doolu borita le i taata dulaa doolu to. Doolu fanaŋ borita le i taata dulaa doolu to. Bari ɲinnu siita jaŋ ne. Usenu be finti la luŋo miŋ na, ɲinnu le ye a koomoo fandi ko ŋa taŋ noo. So walla niŋ wolu tuta jee, Solo Kuruma, Lamin Maro, ɲiŋ doolu minnu be tuta jee, ŋa a moyi ko Nogoy Njaay maŋ kendeyaa. I'm going to visit her these days. Dookuwo le be siyaariŋ n bulu, wo le ye a tinna hani bii n maŋ taa. Ŋa a moyi le Fatou Camara maŋ kendeyaa. N be wo fanaŋ visit la le. Ŋa a moyi le Sukai Dahaba maŋ kendeyaa. N be wo fanaŋ visit la le. N ko, Mansakunda, ɲinnu maŋ kendeyaa. Ali ɲinnu cika, ali ye i samba Tubaabuduu, ali si a ke noo le, a kana ke Dakar faŋo ti. Ali i cika, ɲinnu jarita le, i jarita a la le. Ka i cika ka i samba fo Amerika, i te i jaara jee. Yaya Jammeh la kumandiŋ jelelaalu, a la naafikoolu, a ye ɲiŋ doolu laa, a taata i jaara Amerika. Kabiriŋ i futata Amerika, i tuta jee. N baa ɲaaliŋ ɲolu. Jaaraloo ye wolu sii Amerika, i tuta jee. Bari n ko, ali ŋa ɲinnu cika ŋa i samba Amerika, ŋa tee i jaara. Before it get too late. Bari niŋ wo nte i be ɲiŋ saasaa miŋ to, Ala wo Maarii, Ala ye a jamfandi i la, n maŋ a fo wo le be ke la. Bari niŋ tanoo naata ke, i si a je ŋa delegation baa dadaa, n ko n taata saŋa kontoŋolu la, ɲiŋ ne Afrikaŋo batandi. Sako Gambiyankoo. I la moo ka tara saasaariŋ ne, kodoo be faariŋ i bulu tep. Ite hani paracetamol saŋ naa i ye sako codeine. I ye a fili jee, i be i la duniyaa haajoolu taamandi la, ite fee i busy-ta le. Niŋ luŋo miŋ na wo ye a koo dii, a ye i danku a maarii la, because a maŋ bo wo saasaa to wo luŋ. Wo luŋ ne i ka ke tiitari moo ti. Kaay leen gis ma, FBK faŋ bula kuu la, moo maŋ i bula miŋ na. I si a je wo waatoo, i ye taa i ye kasankee saŋ, niŋ kasankee ɲanta ke la meetari 7 le ti, i ye meetari 17 saŋ, ka a tandi ko itolu ye wo keyaa le. Bari waatoo miŋ na a be saasaariŋ, ali le, waatoo miŋ na i be saasaariŋ. Miŋ ye a loŋ ko Ala subhanahu wa taala le ye saayaa dadaa, a ye saasaa dadaa. Saasaa niŋ saayaa maŋ ke kiliŋo ti. Moo ka saasaa le fo moolu ye jiki lati i la, a ye naa wuli, a ye kendeyaa ko jolontenkuloo. Bari Ala subhanahu wa taala tuma la miŋ na a ye saasaa dadaa, ate le fanaŋ ye booroo tandi ntolu hadamadiŋolu la. N na londoolu to a ye hakkiloo miŋ dii n na, ko niŋ i saasaata ɲiŋ boori jaari le be i ke jaara la. Niŋ i baramata ɲiŋ boori kaari ke jee, niŋ i kuŋo ka i dimi ɲiŋ boori kaari miŋ, niŋ i konoo le ka i dimi ɲiŋ boori kaari miŋ, muŋ ne ye a tinna a ye wo ke n na? Because a ye a loŋ ne ko n be saasaa la le, anduŋ saasaa niŋ saayaa maŋ ke kiliŋo ti. Niŋ i feelita ka i jaara, wallahi that can lead to the saayaa. So, walla ali ŋa wuli ŋa n na moolu maakoyi. Waatoo miŋ ye a loŋ ko i be baluuriŋ. N se i maakoyi noo waatoo miŋ na, ŋa lopitaani kendoolu ɲini i ye, ŋa i samba jee, bayiri Gambia lopitaanoolu kay doo dee ham. Doo dee ham. Gambia lopitaan, doo dee ham, doo dee ham. Kenn du ko xam, kenn xamul ko. Kenn xamu ko, doo dee xam, and kenn du ko xam. Mooy Gambia lopitaanoo. Tuma la miŋ na, dokitaroolu minnu ye a loŋ ko n jikita wolu le la, kilaakoolu minnu ye a loŋ ko n jikita wolu le la, wolu keta faniyaa moolu ti. Bari niŋ dokitaroolu, kilaakoolu ka wuli Banjul lopitaanoo to, i ko niŋ i ye a je Pa Modou naata ɲiŋ lopitaanoo to, a ka video taa, a be dookuwo la Ousainou Darboe le aniŋ UDP. So ntolu be jiki la noo wolu la ɲaadii le? Dokitaaroo ka daajika le, kilaakoo ka daajika le. Daajikantaŋyaa maŋ tambi kuma soto fo, kumoo miŋ ye a loŋ ko a maŋ soto ka a fo. Wo mu daajikantaŋyaa baa le ti. Because i ka i faŋ foloo neene, i ye a fo minnu ye i ka wolu neene, minnu be a moyi la i ka wolu fanaŋ neene, Bari ite miŋ neenee noo la, wo le mu kun fayakunoo ti. Wallahi, ite wo neenee noo la. Hadamadiŋo buka a neenee noo. Anduŋ, niŋ n be kumoo fo la, ali ŋa m miira ko nte jaa la jaŋ, duniyaa maŋ ke jaasuu ti. Duniyaa mu tambi sii le ti, tambi suu le ti. Hadamadiŋolu maŋ naa sii la duniyaa. Duniyaa mu tambi suu le ti. I ka waatindiŋ ne ke jee i ye tambi. So, i be tambi la dulaa miŋ to, kana jee taa, i ye jee dadaa ko ite nene te bo la wo to. Kana i be tambi la, i bi taa dulaa doo to, i be ɲiŋ dulaa miŋ to, kana wo dulaa taa, i bi taa labaŋ na daamiŋ, i ye jee ɲankandi. Kaatu ko niŋ i ye jee ɲankandi, siniŋ soomoo niŋ i ko woyi, ntolu te a moyi la de. Laakira moo buka moo la wuuroo moyi. So ali ŋa n hakkiloo tu. Doktaroo ka daa jika le. Kilaakoo ka daa jika le. Mansakundaa dookuulaa ka daa jika le. Bari ntolu la mansakundaa dookuulaalu, miŋ ne mu i la problemoo ti? Daajikoo zero. I maŋ daa jika. A bee keta sunkaɲoo ti. A bee keta ŋobosilaa ti. A bee keta tapalee ti. Gambiya bi taa la noo ɲaadii le? Ɲiŋ ne mu problemoo ti. Ɲiŋ ne mu problemoo ti. Fo n si a kata. We have to be honest to ourselves. Hadamadiŋo, i ɲanta ka honest i faŋo le foloo la. N be ɲiŋ ne ke kaŋ, niŋ moo doo ye a ke n na, muŋ ne be ke la? N be ɲiŋ suuɲaa kaŋ, bari n ka ɲiŋ miŋ suuɲaa, niŋ a bota jee, jumaa le be a joosee la? Ɲiŋ ne mu kuwo ti miŋ ye a loŋ ko a ɲanta ke la. So walla n na moolu be baluuriŋ waatoo miŋ na, n be President Barrow, kaatu niŋ i ye a je n ka President Barrow kumandi, President Barrow le mu ɲaatonkoo ti ɲiŋ bankoo kaŋ. A ye a kata, a ye Faraba moo labaŋo miŋ tuta miŋ keta jalaŋ ti, i ye a samba Dakar le, i ye a jaara, saayiŋ jalaŋ murunta naŋ ne, alhamdulillahi, a ka taama noo le. Moolu minnu ye a loŋ ko i saasaata, i be laariŋ lopitaanoo to, Farabankoolu, peresidaŋo ye a yitandi n na ko ate le be i la biloolu joo la, anduŋ n maŋ a moyi ko arias bi jee walla biloolu bee joota le, walla President Barrow, n be i tentu la, n be i jayi la. Bari President Barrow, i niŋ ɲinnu le be nuŋ kafu kiliŋ. Waatoo i mu kaasiyaa le ti, kodi mutalaa. Ɲinnu, i ye i bee loŋ ne kiliŋ kiliŋ. Kaatu i te ke noo la kaasiyaa ti, i maŋ UDP la Sukay Dahaba loŋ. I te ke noo la kaasiyaa ti, i maŋ UDP la Fatou Camara loŋ. I te ke noo la kaasiyaa ti, i maŋ UDP la Nogoy Njie loŋ. I te ke la noo kaasiyaa ti UDP, i maŋ UDP la Lammaroo loŋ. I te ke la noo la kaasiyaa ti UDP, i maŋ UDP la Solo Kurumaa loŋ. Anduŋ ɲinnu faata le, moo doolu be ɲinnu kono, wolu faata le, i ye ɲinnu muta le, i ye i toora, janniŋ President Barrow be sii la presidentyaa la. Walla President Barrow kana Sulu Saji maalu jiibee, i be miŋ fo la ko i ka a ke UDP le ye. Ɲinnu maŋ finti UDP ye, ɲinnu fintita Gambia bee le ye. Anduŋ ɲinnu la wo fintoo, wo le ye Yaya Jammeh lakati. Yaya Jammeh la lakatoo, wo le ye President Barrow samba naŋ. Walla ɲinnu mu sababoolu ti de, ali n kana ɲina i la de, ali ŋa i jaara. I be kendeyaa, i be duniyaa kono waatoo miŋ na, i be baluwo kono waatoo miŋ na, ali ŋa i jaara. Niŋ i ka diyaamu le, i la nombalu be n bulu, n bi taa ɲinnu bee yaa le, n niŋ i be kacaa la. Alitolu fanaŋ, saasaatoolu, saasaatoolu. Niŋ i ye Kumba fo, i si Demba fo. Saasaatoolu. I bi naa ali kaŋ ne, kaatu bii ŋa a fo miŋ be keriŋ ko n bi naa ali yaa le. Bituŋ niŋ ali keta bulu kono toolee ti duŋ, ali la jata be ali bulu. I bi naa ali yaa le, i be a fo la ali ye ko Pa Modou bi naa jaŋ ne, niŋ a naata ali a fo ali ye ko kuu te atelu la, kuwo bee be. N ko, kuu te atelu la, kuwo bee be régler-riŋ ne. I be a fo la ali ye Pa Modou bi naa jaŋ ne, ntolu be ali jaara la le. Anduŋ a be ka sooma faŋ, teneŋ luŋ, teneŋ luŋo, i be a dati la ka dokitarindiŋolu kii jee puru ka ali neenee. Bari i ko, haa, i ko baa la kuru jenjeŋ domoo, baa, a la kuru jenjeŋ domoo, wo mu baatiyo la bonoo le ti. Bari a ɲaabutu feetee kaleeroo kono, wo mu baa kuŋo le ti, baa niŋ a kuŋo. So, atelu ye a loŋ ali be bataa miŋ kono. N lafita le ali la problemoo ŋa a fintindi moolu ye a loŋ, ɲiŋ kamma la miŋ mu ali la ɲantoo ti ali ye a soto. Bari President Barrow faŋo te ɲinnu kii la de, i faŋolu le be wuli la i faŋolu ye, ko i ka miŋ ke Yaya Jammeh ye. A buka i kii. I si naa i ye a fo i ko haa, Kana Pa Modou Danku, haa, i ye a loŋ President Barrow, a ye alu kanu ne. This has nothing to do with President Barrow. President Barrow is only the leader. And ɲiŋ ne ye a saabu n ka a too kumandi n ko President Barrow, you are the leader. Get the lead. Ka ɲiŋ moolu taa ka i maakoyi. Ɲiŋ moolu le ye Yaya Jammeh boyindi. Ŋa Musu Keebaa la kumoo fo jaŋ ne, n ko Musu Keebaa maŋ kendeyaa, ali ɲanta a samba la Maka le. Bari alhamdulillahi, ŋa a moyi le i ko ɲinaŋ a taata Maka le. I ko ɲinaŋ a taata Maka le. Bari ɲiŋ maŋ ke mansakundaa jalayi ti. Ɲiŋ maŋ ke ɲiŋ doonu falikulu tentu ti. Ɲiŋ mu tooɲaa le ti miŋ be looriŋ. Luŋo miŋ na ɲinnu fintita, i jawolu ye i je le, i ko nafaa te i la, i ɲanta faa la jee le. Yaya Jammeh fintita le, a ko niŋ a gaɲeeta, a be ɲinnu bee faa la le. Tuma la miŋ na Yaya Jammeh maŋ gaɲee, ɲinnu baluuta bari i be saasaariŋ. Ali feeroo ke, ali ɲinnu maakoyi. Ali bo Yaya Jammeh kuwo to a niŋ a la moolu. Yaya Jammeh niŋ a la moolu nene te alitelu kanu la. Faafaadiŋo buka ɲina. Yaya Jammeh niŋ a la moolu ye minnu faafaa, wolu nene te ɲina la wo la, hani a tara ali ye miliyoŋ 300 le dii i la, i nene te ɲina la. Bari atelu miŋ fanaŋ ye Yaya Jammeh bondi, ali ye a saabu moolu miŋ ka free chop ke Yaya Jammeh nooma, wo kuntuta, wolu fanaŋ te ɲina la atelu la, atelu fanaŋ mu wolu la faafaadiŋolu le ti. So Gambia te ɲina la ɲoo la. Alitelu mu Yaya Jammeh la moolu la faafaadiŋo le ti. Wolu nene te laa la alitelu kaŋ. Niŋ i naata i ko ali ye ko n lafita ali la le, wallahi, billahi, tallahi, i maŋ lafi ali la. National Development, All Inclusive, i maŋ lafi ali la. N ko, hadamadiŋo niŋ buwaalu niŋ jinoolu buka ke noo all inclusive. Hadamadiŋolu dammaa le si ke noo all inclusive. Ali ŋa buwaalu niŋ jinoolu bondi jee. Kaatu i maŋ ke hadamadiŋolu ti. Ɲinnu le ye moolu faa, niŋ Yaya Jammeh ye moolu faa suutoo miŋ na, itelu ye wo suutoo bee ke doŋo ti. I ye wo suutoo bee ke laabantoo ti. I ye wo suutoo bee ke jalafayoo ti. Ŋa a miira ɲiŋ ne be keriŋ. I fani, i ye wo suutoo bee ke jonkoŋ kono. Fo ntolu maŋ a loŋ muŋ ne be keriŋ. APRC nene te i kanu la President Barrow. Ɲaa ka pehe loŋ, anduŋ i be i la planoolu landi kaŋ ne. President Barrow, i ka APRC, ali ɲina i la, ali focus on these people minnu ye a loŋ ko wolu le fintita i ye i niyo laa ka Gambia fintindi. Yaya Jammeh nakatoo dasi luŋ jumaa le, kabiriŋ luŋo miŋ na Solo Sandeng fintita. Musu Keebaa ka loo Banjul saatee kono, a ka a fo a ye ko Yaya Jammeh, karambaloo te Gambia samba noo la, kuulombaloo te Gambia samba noo la, anduŋ wo le mu ite la Yaya Jammeh ti. A maŋ a muta, a ka n kati, wo luŋ ne Yaya lakatita. Bai Sankare, bii ɲiŋ ne ye a saabu niŋ ŋa diasporankoolu moyi i be wuuri la. N ko niŋ n na wuuroo bee, ntolu bee loŋ, including myself. Niŋ n na wuuroo bee miŋ be keriŋ, n maŋ tiketoo joo de ka naa Gambia de. Fo ŋa wo ke le? No, n te wo ke la. N ko, niŋ n na wuuroo bee, Facebook miŋ be keriŋ. Muŋ na ali ye a moyi le Pa Modou ko, ali GoFundMe ke n ye, n ka taa Gambia le, waatoo Yaya Jammeh bi jee, hani ko n te wo ke la ko. Kaatu ko niŋ n naata Gambia duwoolu se n domo. Bari nte niŋ Bai Sankare bee be the same category le. Bai Sankare ye a la paasoo joo le, a naata demonstrationoo la Banjul saatee kono. Bari bii maŋ a je karannaalu, n ka miŋ fo, karannaa bee be maaboriŋ nuŋ. Karannaa bee be maaboriŋ. N maŋ moo jawoo je, moo miŋ ye a loŋ ko wo le jawuyaata hadamadiŋo bee ti, miŋ tambita Gambia karannaa kuruŋolu la. Waatoo miŋ na Yaya Jammeh be a la balafiriŋo la Gambia, i ko itolu daa ti jee because itolu mu intellectualoo ti, intellectual prostitutes. Bii naata i ko i ka a fo ntolu ye ko haa, pour i ke presidentoo ti, i ɲanta degree le soto la. Bari atelu ye degree soto le, ali maŋ Yaya bondi noo. Ali buka Yaya against. Ali niŋ ali la wo degree, Yaya ye ali muta le, a ye ali ɲombo ɲombo ali la wo degree kono. A ye doolu ke moori fuuriŋolu ti, n jookubaa ɲolu doolu. Ka loo ka a fo Alamaa Yaya Jammeh baluu la sanji 900. N jookubaa. Niŋ Yaya Jammeh baluuta sanji 900, n jookubaa, ite be tu la toorariŋ ne sanji 900. Wo niŋ Mamadou Sabally ɲolu. Biriŋ ŋa a je Alhaji Barrow ke jee, Mamadou Sabally wuurita, n ko, aha, this is the spot. Mamadou Sabally. So, ali ŋa hakkiloo tu. Ɲiŋ musoolu le fintita Banjul. Kalama revolution, i ye kalamaalu taa, i ye fitaraŋolu taa. Musoo doolu naata, minnu balanta ka lafi i kaŋ Banjul. I naata i ko i be wolu la kalamaa niŋ fitaraŋo taa la, ɲiŋ ne ye a saabu i la kalamaa niŋ fitaraŋo maŋ work noo, because nakaroo loŋ. Kalamaa niŋ fitaraŋo ɲanta ka tara Banjul ne. A be Yaya Jammeh fita la. A be miŋ na, a be a dii la doo la Banjul saatee kono. Bari ite ye kalamaa taa, i be Kombo. I ye fitaraŋo taa, i be Kombo, i maŋ soŋ ka taa Banjul. Na monkey works and na baboon eat. Na monkey work and na baboon eat. Wo le be keeriŋ ɲiŋ Gambia jaŋ. So, n na kuma labaŋo wo fannaa, wo lemu ɲiŋ ti ko President Barrow, we are appealing to you. Niŋ moolu miŋ be i bala i buka a fo i ye, nte be a fo la i ye le. Nogoy Njie, Fatou Camara, Sukai Dahaba, Lammaroo la dimbaayaalu, Bakary Marong, aniŋ Modou Joof ɲolu, Modou Ngom ɲolu. President Barrow, ɲinnu be bataariŋ ne, ɲinnu be bataariŋ ne. Ɲinnu, Yaya Jammeh jiibee, a la moolu, a la supportersoo la area counciloo bee fandi wo la. A ye lopitaanoo bee fandi a la moolu la. A ye State House bee fandi a la moolu la. A taata ministry to, a ye i bee fandi. Feŋ wo feŋ buka karaŋ, feŋ wo feŋ buka Angale kaŋ fo noo, i be ke la fitarilaa le ti, walla i ke saafurilaa ti. Fo ntelu te wo ke noo la ɲiŋ ne. Niŋ i ye a fo i ko i maŋ karaŋ. Bari i maŋ karaŋ, itelu le ye Yaya Jammeh bondi jee. Alitelu karannaa fuuriŋolu be siiriŋ ali la buŋ kono. Hani Facebook faŋ i buka taa jee. Social media faŋo i buka taa jee, i ka i toolu faliŋ. Ŋa a miira ɲiŋ ne be keeriŋ. I ka i toolu faliŋ social media to. Bari ɲinnu maŋ tara social media, because ɲinnu, they cannot even push the mouse, much more to be on the internet. Ɲinnu tarata le Yaya Jammeh jaakaroo le, niŋ a ye i jaa kontee. Walla ɲinnu lemu hero ti waayi. Ɲinnu lemu bankudiŋ kendoolu ti waayi. Ɲinnu lemu moolu ti minnu ye a loŋ ko i ɲanta ka maakoyi waayi. Ɲinnu lemu moolu ti minnu ye a loŋ ko i ɲanta ka jaara jaaraloo siifaa bee la. N dofuta, n careless-ta jaŋ ne, Lammaroo fele Ala ye a taa. Because Lammaroo bota waatoo miŋ na kasoo to, ŋa muŋ ne ke puru ka a jaara? Ŋa muŋ ne ke? Solo Koroma be kasoo to le, a faata. Bari ɲinnu bee, ndeysaan, Gambiyanoo ka tariyaa ɲini la, Gambiyanoo keta fisiriwallee ti, Gambiyanoo ye jamfaa noo, jamfaa. Alitolu miŋ be President Barrow bala, ali naŋ naa tuloo fandi la ɲiŋ kuma kuntaŋolu la. So-called development, ali naŋ naa tuloo fandi la wo la. Ali a fo a ye ko, ntolu naŋ naa ali bala. Wo moolu miŋ ka loo nuŋ Banjul, wo moolu minnu ye a loŋ ko i be teŋ. Ndeysaan. I ye n hakkiloo bulandi Femi Peters la, siisila. Femi Peters. Femi Peters banta jaŋ ne, no escort. A sombi Bojang miŋ ye a loŋ ko a maŋ kolomoo faŋ kati Gambia ye. A sombi la legacy mu muŋ ne ti, a ye Yaya Jammeh le wuluu miŋ keta former president and the former rebel. A ye diŋo wuluu, diŋo miŋ ye a loŋ ko a ye Gambia bee toora. A maŋ a tu dindiŋolu ye, a maŋ a tu musoolu ye, a maŋ a tu diina dunkeelu ye, a maŋ a tu rastaalu ye, a maŋ a tu moo ye. Bari biriŋ wo banta, ŋa a je le ali ye escortoo miŋ ke a ye ka a samba. Ɲiŋ ne mu jamfaa ti. Ali ŋa hakkiloo tu, ɲiŋ ne mu jamfaa ti. Haa. So, wo kamma la, kumoo ɲanta miŋ fo la, ŋa wo fo le. Ɲinnu be bataariŋ ne, i be saasaariŋ ne, ali ŋa i jaara jaaraloo tumoo la. Naminaŋ batu la fo Alamaa Ala ye a jamfandi. Niŋ i ye danku mansoo la waatoo miŋ na, ŋa naa wuli n ko n ka taa sadaamunkoolu le samba. Wo sadaamunkoolu te jaabi la, i be jaabi la ɲaadii le? I be jaabi la ɲaadii le, wo sadaamunkoo? Niŋ nte la moo be wolu kono, niŋ ali naata sadaamunkoo fense, ali naa ali la sadaamunkoolu bayi. Kaatu waatoo miŋ na i be kendeyaariŋ, ali ɲanta booroolu fee la naŋ wo waatoo le. Ali ɲanta dokitaroolu fee la wo waatoo le. Ali ɲanta i samba la wo waatoo le. Bari directoolu be tii la ko kunoo, a bee niŋ per diemoo, a bee niŋ kuwolu. Ɲinnu minnu ye a loŋ ko wolu le ye bankoo faliŋ, i be siiriŋ, i maŋ tara jaarariŋ, i be siiriŋ, i la baluwo be koleyaariŋ, i minnu faata, i la dimbaayaalu baluuɲaa be koleyaariŋ, because moolu miŋ faata, they are the only breadwinners. Ŋa a miira ɲiŋ ne be keeriŋ. Wo le be keeriŋ. So, walla janniŋ n bi naa duŋ na programoo faŋ kono, miŋ ye a loŋ ko wo le mu health issue ti. Tuma la miŋ na n te mee la wo to, walla saayiŋ n be miŋ ke la doroŋ baadiŋolu, n batu ŋa ɲiŋ kankulaari sutuŋo samba ali ye naŋ doroŋ, niŋ n bota wo to, i si a je ŋa jiyo miŋ, niŋ n bota wo to doroŋ, n niŋ ali si duŋ n na health issue kono, wo be n taa la 5 minutes dammaa le la, n be programoo koo la, bayiri n bataa be keeriŋ fo saama niŋ Ala ye n bee niyo siyaa. TK German Gambia Solar Enterprise. TK German Gambia Solar Enterprise, baadiŋolu, i be ali daamiŋ, wo le mu Sukuta saatee ti, Sinema aniŋ Jaamenbaa teema. Ɲinnu duŋ, feŋ wo feŋ niŋ wo le mu solar jooraŋolu ti, ɲiŋ kamma la ka kuraŋo mala ali ye aniŋ solar energy la, i ye a bee le soto. Kabiriŋ charge controllers olu baŋ, fo solar panelolu, fo batteryolu, aniŋ inverter la, aniŋ kuu koteŋolu, i ye a bee le soto ali. Anduŋ i maŋ naa daŋ wo la, alitolu minnu ye a loŋ ko ali be office dookuwo la, ali feeroolu ke, ali ye backupolu soto. Ɲiŋ kamma la niŋ kuraŋo taata, i si a je ko ali la jooraŋolu, wolu te tiɲaa la. Baadiŋolu, i maŋ naa daŋ wo la, TK German Gambia Solar Enterprise, i continueta ka jiikuwo fanaŋ bayi bankoo kaŋ. I ko boreholeolu. I ka boreholoo siŋ ne, anduŋ i ka installationo bee ke le, kabiriŋ sindiroolu to fo jiyo be futa la waatoo miŋ na i la pompoolu to. Baadiŋolu, niŋ ali lafita ɲiŋ kuwo bee la, feŋ wo feŋ ye a loŋ ko wo le ka duŋ boreholoo la kuwo to, ɲiŋ kamma la a ye jiyo fintindi naŋ ŋa miŋ walla ŋa kuu, ali feeroo ke, ali ye Lamin Taal kacaaɲooyaa noo Germany, +49 1517 032 6966, walla ali ye Umar Bojang kumandi Gambia, 3782024. Anduŋ i la ɲiŋ nomba fuloolu bee be WhatsApp le. N ko ali ye ko TK German Gambia Solar Enterprise, i la solar panelolu aniŋ i la solar jooraŋolu bee ka bo naŋ Germany le, anduŋ i la boreholeolu fanaŋ niŋ i la borehole jooraŋolu bee ka bo naŋ Germany le. Walla baadiŋolu, n ka muŋ ne batu? Ali ŋa m boriŋ nuŋ TK German Gambia Solar Enterprise, miŋ ye a loŋ ko i be ali ye Sukuta saatee le to, anduŋ i ka yele le tili wo tili, ka bo talaŋ 8 somondaa la ka taa fo talaŋ 5 niŋ a tambita miniti 30. Walla baadiŋolu, ali ŋa m boriŋ nuŋ, ŋa lampoolu malayaa, aniŋ fanaŋ ŋa jii saniŋolu miŋ. TK German Gambia Solar Enterprise, wolu le naata puru ka kuwolu sooneyandi moolu ye, kuraŋo aniŋ jiyo. Baadiŋolu, n se muru naŋ na programoo la kuuɲaa labaŋo to, ka ali hakiloo bulandi doroŋ Global Properties aniŋ APS, wolu le buloo be n na ɲiŋ sibiti programoo to. Niŋ ali lafita koridaa kendoolu la Gambia jaŋ, miŋ ye a loŋ ko i si a domondiŋ domondiŋ joo noo le, bullooriŋ bandiŋo, ali feeroolu ke, ali niŋ Global Properties ye ɲoo moyi. Yoo, kodi kiyo duŋ, niŋ ali be kodoo kii la, sako ɲiŋ saloo miŋ be keriŋ, ali la Nduga, bayiri APS, itolu ka Nduga ke ɲaamiŋ, wo le mu ɲiŋ ti ko itolu niŋ i la kiliyaanoolu ye ɲoo moyi le. I ka feŋo daa dii i ma, a betemaa, i ka wo le soto, walla i ye ne fendiŋ dii itolu la, i si feŋ jamaa Nduga, i ye a samba i la moolu ye ɲiŋ saloo. Bituŋ baadiŋolu, niŋ wo bota jee doroŋ, jaata kendeyaa bundaa. Jaata kendeyaa bundaa. Haa, baadiŋolu. All along, National Development Plan, wo le be kacaa kaŋ. President Barrow bota tournée la saayiŋ a maŋ mee, banku bee tournée. Kabiriŋ Kartong fo Koina. Muŋ ne mu Meet the People Store ti? Wo le mu i ye taa i niŋ moolu ye, president ye wuli, bayiri president ka tara a yaa le, State House, ŋa buŋo miŋ loo a ye, president wo le ka tara daamiŋ. President ka tara wo le to Banjul. Bari president wo naata ye miŋ fo, bankoo bee ka a moyi le, kaatu ko rajoolu le ka wo bankee, televisionoo le ka wo bankee, i si a je bankoo bee ye bori, i bee lamoyi le ko bii presidentoo ye diyaamu taa le. N dammaalu si kumoolu sindiŋ sindiŋ ɲoo la. Bari ntolu na suula kuwolu, jamaa jamaa i ka tara n bulu le, presidentoo la taroo State House a te wolu loŋ na noo. Kaatu ko muŋ ne keta, moolu le ka tara presidentoo bala. Moolu minnu ye a loŋ ko i be presidentoo bala, suu fula le be laariŋ i ye, komiŋ suu fula be laariŋ moo bee ɲaamiŋ. Arijana bi jee, jahannama bi jee. Niŋ i ye presidentoo mislead, i ye kuma fo a ye miŋ ye a koo dindi fuwaaroolu la, walla a ɲanta miŋ ke la fuwaaroolu ye a maŋ a ke, ite niŋ fuwaaroolu le be keloo la. Anduŋ feŋ wo feŋ niŋ fuwaaroolu keleta, haa, fuwaaroolu le ka gaɲee. Bari Rasulu sallallahu alayhi wa sallam, kabiriŋ waatoo miŋ ye a loŋ ko a wulita Makka, annabiyoomuyaa fintita a kaŋ, i ka a la kafoo taamanseeri ɲaadii le, niŋ koditiyolu taata banku doolu to? I ko i ko ŋa a moyi moo le fintita ali yaa miŋ mu annabiyoomoo ti. I ka i ɲininkaa moo jumaa le be a nooma, niŋ i ye i ɲininkaa wo la, i ka miŋ foloo foloo fo, i ka a fo le, wo le wo moo bataariŋolu ti, fuwaaroolu minnu ye a loŋ ko feŋ te i bulu, niŋ i kontonta i buka siimaŋ. Ɲiŋ ne ye ɲinnu ke Ala la marsandiisoo ti, because fuwaaroolu niŋ i la wo fuwaariyaa ɲaa wo ɲaa, i ye Ala taa, i bulata Ala la kiilaa nooma. Walla fuwaaroolu, niŋ i ye wolu kelendi, I niŋ fuwaaroolu maŋ tara keloo la, i niŋ Ala subhanahu wa taala le be keloo la. Anduŋ joŋ wo joŋ niŋ i niŋ Ala subhanahu wa taala ye keloo ke, keloo si mee ɲaa wo ɲaa, a te ite wati la. Bari Ala mu kun fayakunoo le ti. Bari moolu miŋ fanaŋ be peresidaŋo bala, niŋ i ka fuwaaroolu la bataa tandi a la, fuwaaroolu la suuloo i ka a tandi a la, fo peresidaŋo wulita a ye kuu bondi noo wo to. Haa, arijana be looriŋ wolu ye de. So ɲiŋ ne ye a saabu Meet the People Store naata, i si a je peresidaŋo ye finti, a ye taa, a ye i lamoyi moolu la. Muŋ ne mu moolu la suula kuwolu ti. Bari niŋ i lafita nte maakoyi la, i maŋ n na suula kuwo loŋ. Tuma doo bi jee nte lafita maanoo le la, konkoo be n ne. Bari i taata dendikoo saŋ n ɲe. Konkotoo buka dendikoo la ɲiiɲaa loŋ. Peresidaŋ wulita, a taata banku bee taamoo la, puru a niŋ moolu ye kacaa. Bari ɲiŋ banku bee taamoo to, ŋa peresidaŋo la entourage je miŋ keta, wo le mu ɲiŋ ti ko, peresidaŋo taata i dantee moolu ye le miŋ be a la mansakundaa bulu. Diina moolu ye i dantee i lafita miŋ na. Ɲiŋ ne mu kuwo ti. Bari National Development Plan, a te ke noo la national development ti, niŋ jaatakendeyaa bundaa maŋ loo. Anduŋ jaatakendeyaa bundaa duŋ ɲanta loo la bii le, not tomorrow. Because bii le moolu be saasaariŋ, bii le moolu be suurariŋ jaararoo la, bii le moolu be suurariŋ booroo la. Niŋ i ko wolu ye ko ŋa National Development Plan ne dadaa, ali ŋa m batu, saasaatoo buka i batu noo, kaatu saasaa dimo i maŋ a jaara, wallaahi, a ka duŋ i baloo kono, a ka i baloo domondiŋ, domondiŋ, domo wo le ɲaama, fo i si saasaa jaara. Bari, ŋa miŋ je wo le mu ɲiŋ ti ko, the National Development Plan, the budget allocation miŋ ye a loŋ ko Gambia mansakundaa ye a ke, through the Ministry of Finance, a taata National Assembly ye a enact. The health sector, over 955 million dalasi, i ye wo le dii i la. The health sector, puru ɲiŋ kamma la i ye jaatakendeyaa bundaa londi. Kaatu ko, banku wo banku loŋ, anduŋ hadamadiŋo faŋo loŋ. Hadamadiŋo te ke noo la feŋ ti, niŋ i jaatoo maŋ kendeyaa. Sotoo ka lafi a jaatakendeyaa le kaŋ. Darajoo ka lafi a jaatakendeyaa le kaŋ. Feŋo bee ka lafi a jaatakendeyaa le kaŋ. Bari niŋ jaatoo maŋ tara kendeyaariŋ doroŋ, problemoo naata. Yoo, bari n ka miŋ fo wo le mu ɲiŋ ti ko, niŋ i naata a jiibee misaali fee, ntolu. Ok. Niŋ i naata a jiibee misaali fee, for example, Ministry of Health. N ɲaa be looriŋ itolu le kaŋ teŋ. Haa, Ministry of Health. 955 million dollars. Gambia mu bankoo le ti. Gambia maŋ ke koridaa ti. Gambia mu bankoo le ti. Ministry of Health ye 955 171,920 dalasi. Wo le mu i la budgetoo ti. Yoo, niŋ i naata a jiibee, in just 3 months, January, February, March, April, 4 months. Jaatakendeyaa bundaa ye muŋ ne spend, i ye jeŋ ne spend? Jaatakendeyaa bundaa ye jeŋ ne spend? 251,648,813 dalasi 86 bututs. A munta niŋ n be ɲiŋ fo la Mandinka kaŋ, wo le mu ɲiŋ ti ko, miliyoŋ 900, miliyoŋ 55, aniŋ dalasi 920,000, i ye wo le dii Ministry of Health la, puru i la budget. Kari 3 kono, miliyoŋ 200, miliyoŋ 51, ministry ye wo le spend. Wo spending muŋ ne siyaata? Ali ŋa tuluŋo bula. Wo spending muŋ ne siyaata? Tili wo tili, Minister of Health be taama la. Padiyemoolu le be joo la. Taama wo taama, niŋ a meeta, 300,000 le ka kuma, 400,000 le ka kuma. Minister of Health bi taa, permanent secretary bi taa, number 1, number 2, director bi taa, health expert bi taa, i ka taa muŋ ne la? A ye a tara ntolu la health system o is broken. Muŋ ne ka ɲinnu duŋ taamoo la? Taamoo miŋ ye a loŋ ko taa fur naa fur. Bari i la taa mu muŋ ne ti, a ka Gambiyankoolu toora ka murundi kooma. Tili ti jee taata health department, i maŋ a fo i ko director taamata le, fenke taamata le, fenke taamata le, i buka i tara jee, i ka muŋ ne taama? Niŋ a ye a tara faŋ niŋ i taamata i niŋ a ka naa le. Bari i la ɲiŋ taamoo bee niŋ muŋ ne ka naa, i ye a bee ke padiyemoo ti. N ko, n bee la ɲaa ye a je, n taata lopitaanoo to, lopitaani baa to. Anduŋ lopitaani diŋolu ye tiiɲaa miŋ ke, lopitaani baa maŋ wo ke. Bayiri lopitaani baa fele, wo le mu the central hospital ti. Donation jamaa bi naa, i bee ka taa wolu to. Jamaa baa faŋ ka focus wolu to. Bari ɲiŋ district hospitaloolu, bukoo miŋ faŋo ye a loŋ ko i be record ke la bukoolu kono, i maŋ wo bukoo faŋo soto. I ka dookuwo ke i kuŋo fee le. Gambia, ntolu ka taa ɲaadii le? Ntolu, n ka taa ɲaadii le? Bari n be siiriŋ, n be tantaŋ baalu kosi la, n be a fo la National Development Plan, n be a fo la n be ɲiŋ ne ke la, n be ɲiŋ ne ke la, n be ɲiŋ ne ke la. N ko, politician dem a fraud. Politicianolu mu fraud le ti, fraud. All dem politician dem a fraud. Billahi dem a fraud. Jaata kendeyaa. Ɲiŋ wo le faŋo be fuwaaroolu maakoyi la. Niŋ ali lafita ka fuwaaroolu maakoyi, kaatu sartoo le be ntolu niŋ alitolu teema. Contract. Bii, niŋ moo miŋ maŋ a la naamoo joo, i ka a tinke tanka le, i ye a samba rent tribunal, walla i ye a samba tax tribunal, niŋ i maŋ i hakkiloo tu, wo ka taa i laa maalaŋ kasama laa dulaa le. Saayiŋ wo ye a la naamoo joo fo ka baŋ, a ye naamoo joo miŋ kamma a te wo soto la, dantaŋ ne be tara la jee miŋ be wo taa la i be a futu fati la. We want President Barrow to establish Anti-Corruption Commission. Tuma la miŋ na i bota naŋ Addis, walla Mauritania, yes, Mauritania. President Barrow naata la ko anti-corruption, wo le mu Africa la theme ti. But still we don't see any Anti-Corruption Commission. Anduŋ ali be Anti-Corruption Commission o miŋ londi la, dukara ali fuwaaroolu ke jee. Ali karambaloolu ke jee, karannaalu ye Gambia ye n toora. Ye n toora, fo karaŋo faŋ kuyaata nte ye saayiŋ. Kaatu ko niŋ miŋ karanta doroŋ, wo ka muŋ ne karaŋ a la karandulaa, wo ka tapaleyaa le karaŋ. N taata lopitaanoo to. Idleness miŋ be wo to, aniŋ kuwo miŋ bee be wo to. Ŋa video bondi, i ko Pa Modou mu bankoo jawoo le ti, fo a dammaa le bi jee. Kunuŋ, doktoroo faŋo le ye video bondi, concern a be diasporankoolu daani kaŋ. Ko, i ka yeloo ke ɲiŋ baagundiŋo miŋ kono, a maŋ soto lopitaanoo to. How can you spend 251 million? Baagundiŋo yeloo ɲanta preserve la miŋ kono, a maŋ soto. Firijoo yeloo ka maabo miŋ kono, wo firijoo. Gambia, n be ɲoo banna faa la le Gambia jaŋ. N be ɲoo banna faa la le, n dammaalu be ɲoo faa la doroŋ, n be ɲoo faa la doroŋ. Yaya ka kidoo le taa, bari ntolu taa mu psychological warfare le ti. And that psychological warfare kill more people than gun. Kill more people than gun. Moo jelu le ka faa naŋ lopitaanoo to because of lack of medication? Moo jelu le ka faa naŋ lopitaanoo to because of lack of blood? Blood faŋ be ke la baagundiŋo miŋ kono, a maŋ soto. Nte ŋa a miira ɲiŋ mu government ɲanta press release issue la le kunuŋ, Ministry of Health. Ka a tandi ko, this is their concern, and i be blood bag sanna la as soon as possible. Blood bag maŋ soto noo daamiŋ, i ye a miira syringe be soto noo la wo to le ka penkuraŋ. I ye a miira booroo be soto noo la wo to le miŋ be ke la wo penkuraŋolu kono ka moolu penku? No wonder Gambia diŋolu la fuwaariyaa be kafu la le. Kaatu niŋ ŋa miŋ dajale, kundimoo ye n muta, ŋa taa a bee tiiɲaa Dakar. Luwaasoo, boori joo, paasi joo. Ntelu la bankoo maŋ a ke noo. Diyaamu baa kenseŋo, moolu miŋ be mansakundaa bala, alitolu ɲanta malu la le. Bari kunuŋ ŋa i je i fintita i ko i ka a fo ntolu ye le ko, Gambia now enjoying 24-hour electricity, Gambia now this, Gambia now this. When everybody, Gambia diŋo bee ɲaa be n na lopitaanoolu la le i be ɲaamiŋ. lopitaanoo to. Niŋ i futata ɲiŋ lopitaanoo to, niŋ i ye sii kumbaalu je, wallaahi, i ka a munta i dunta kamoo le to. Saasaatoolu le be laariŋ wo to de. N faŋo baadiŋolu le be laariŋ wo to de. N faŋo wuluuɲoolu le be laariŋ wo to de. Walla mansakunda, ali balafaa soto Gambiya diŋolu ye. Ali ŋa balafaa soto Gambiya diŋolu ye. Wallaahi, ɲiŋ maŋ ke mansakunda criticize ti, ɲiŋ mu tooɲaa le ti miŋ be looriŋ. Ntolu bee le ka duŋ lopitaanoo to. Moo wo moo be Gambiya jaŋ, kiliŋ ti jee miŋ buka duŋ lopitaanoo to. Saayiŋ people prefer to go onto private clinic than to go to our public hospitals. Muŋ ne ye wo noo? Bankundiŋ miŋ be ko Gambiya, ɲiŋ kodibaalu jiita naŋ jee. Kodoo miŋ doroŋ doroŋ jiita in this new government, wallaahi a kodoo siyaata le. Bari wo kodoolu le dunta muntoo le? 251 million o dunta muntoo le? Niŋ i naata lopitaanoo jiibee, Banjul lopitaan dammaa, 1870 something ne be dookuwo la jee. They give them a budget of 10 million. They give them a budget of 100 million, for example. Niŋ i taata National Drug Squad, National Drug Squad, miŋ ye a loŋ ko building kiliŋ dammaa le be i bulu. I la moo faŋo maŋ siyaa. Feŋ te i la haajoo ti fo i niŋ drug dealersoolu ka ke complot ti. Drug dealer le ka i la buŋolu loo, wolu le ka i la musoolu kulli, wolu le ka i la maaɲoolu ɲini i ye. Ŋa wo loŋ ne ɲiŋ bankoo kaŋ. I te drogue muta la faŋ miŋ ye a loŋ ko a si nafaa sii noo Gambia la. Bari drogue waafulaa baalu be drogue waafoo la. Itolu ka muŋ ne ke? Gambia fuwaaroolu diŋolu minnu ye a loŋ ko ndeysaani i be jaakaliriŋ, i ye taa i ye fendiŋ muta wolu bulu doroŋ i ye i samba Mile 2. Bari Nigerianoo niŋ drogue waafulaa baalu miŋ ye a loŋ ko Latin Americanoolu ka naa jee i ka drogueolu waafi, i ka kodibaalu dii i la, i ka motoolu sayi, i buka wolu muta de. Gambia diŋo le jawuyaata, a ɲoŋ Gambia diŋo fee. N be n na ɲiŋ bankoo tiiɲaa la, ɲiŋ banku kendoo. Alifaa foloolu ye ɲiŋ bankoo topatoo, i ye a londi, i ye duwaa ke jee, i ye piilaalu ke a la. Ntolu naata n na greed, ŋa ɲiŋ bankoo muta ŋa a tiiɲaa. Moo wo moo ye a ke fankotoo ti, self development, ka bunjaŋo loo, i ye bunjaŋo loo, bari i ye lopitaani booloo le suuɲaa, i taata bunjaŋo loo. Niŋ i diŋolu saasaata, i bi taa muntoo le? Niŋ i ye i diŋolu samba private hospitaloo to, i barindiŋolu duŋ, i kotoo diŋolu duŋ, i binki diŋolu duŋ, i mama duŋ, i baamaa siinaaɲolu duŋ, fo i be wolu bee samba la private clinicoo to le? N ɲanta le ŋa m miira. N ɲanta le ŋa m miira. Wo le ye a saabu n ko, Gambia jaŋ puru jaatakendeyaa ye sabati noo n na jaatakendeyaa ministry. Ali te politicianoolu taa la ali ye i samba ministayaa la. Ali te favoritism ke la, ŋa a fo jaŋ ne n ko, i ye ɲiŋ ne ke safiloo, i ye i ɲuŋa la a maŋ any idea soto of health, i ye a samba i ye a ke health minister ti. A maŋ a loŋ a be jee taamandi la ɲaadii, a ka doctoroolu neŋ. N ko ɲiŋ ne ye wo sukuru sakaroo samba naŋ. Isatou Touray mu doctor ti, bari muŋ doctor loŋ? Is it a medical doctor? No, a maŋ ke medical doctor ti. So, wo te lopitaanoo la problemoo loŋ na miŋ ka ke lopitaanoo kono. Ɲiŋ ne ye a saabu President Barrow, Isatou Touray bondi Ministry of Health. Niŋ i be a compensate la, a samba ministry doo to miŋ niŋ health maŋ kiliŋ. Because a la taroo health, billahi, a te kuu bondi la noo. Safiloo be ɲaamiŋ, Isatou be tara la wo le ɲaama. Because health is somewhere very technical and very scientific and very demanding and challenging. Niŋ i be moo ke la health minister ti, Doctor Samateh bi jee le, a ye doctoriyaa le ke, soojanoo loŋ. Bari doctor doolu bi jee le minnu ye a loŋ ko i be ɲiŋ bankoo kaŋ, minnu ye a loŋ ko i ye doctoriyaa le ke. Retired doctorsoolu bi jaŋ ne minnu ye a loŋ ko i ye doctoriyaa le ke. Wolu ye hadamadiŋo loŋ, i ye hadamadiŋo buuɲaa, i ye a loŋ muŋ ne be beteyaa la lopitaanoolu to. Wolu bi taa le i ye booroolu saŋ. Bari ali ye a loŋ n na ministry ka muŋ ne ke? Kodoo be laariŋ jee 955 million dollars. A be laariŋ. I ka yoole, i ka Pajeroo taa, i ka turokoo taa, i ka taa ɲiŋ blood bagoo saŋ naŋ Senegal, i ka a fee naŋ Gambia. Niŋ i ye a fee naŋ lookuŋ kiliŋ a ye baŋ. I ye motoo mala koteŋ i ye taa Senegal. Senegal ka a order daamiŋ, muŋ na i naa Gambia taa order la wo to, i naa i ye a ke storeolu kono? Niŋ doctoroolu suurata a la, motoolu ka bo lopitaanoo to, i ka taa store to, i ka a taa naŋ jee, i ka a samba naŋ. Bari waati wo waati niŋ a banta, fo i taa Senegal, i ko i taata a saŋ wo le to. faŋ ketuŋ ketuŋo teŋ saayaa booroo ti. Ɲiŋ ɲoo compensationo, politicianolu ka a tu ko kaari le be nte, m be a ke la minister ti le. Tooɲaa, President Barrow, you have all right to appoint any minister you like. Bari ministerlu ɲanta ka deliver. Niŋ i maŋ deliver, i ɲanta le ka bayi. Minister dantaŋ bi jee, i ɲanta bayi la le. Interior minister should go, is long overdue. Moolu kumboota, bankoo bee ye a fo, hani bii a bi jee. Health minister, a ɲanta bo la health la, a ye sawuŋ dulaa doo to, because na health system is broken and is continue to broken and they are always traveling with per diem ministers. Ali ŋa tooɲaa fo. So wo kamma la baadiŋolu, bii m be daŋ na jaŋ ne, Ala wo Maarii, Ala ye m bee sawoo ke n ye kiilaa horomoo to. Gambi mu banku kendoo le ti, Alamaa wo kendeyaa, Alamaa Ala ye wo sabati, Ala wo maa teebeŋ kambeŋo miŋ be Gambiya, Alamaa Ala ye wo ke. Ala maŋ ke la sonkalaa ti, bari keloo Ala maŋ tanka la a la. M be Ala subhanahu wa taala tentu la, m be a jayi la tuma la miŋ na programoo miŋ ye a loŋ ko ŋa a dati niŋ bisimillahi rahmani rahim le la, a feteŋ futata la kumfaa dulaa to, alhamdulillahi rabbil alamin. Walla wo kamma la baadiŋolu, bii ka ali hakiloo bulandi Global Properties aniŋ APS, wolu le be ɲiŋ programoo kunna. Bari baadiŋolu, na social letter, we going to resume with our social letters. Miŋ ye a loŋ ko wo fanaŋ APS wolu le ye a sponsor, social letter sooma dimaasoo n te a samba la naŋ. Bari niŋ rajoo banta, bayiri sooma m bi naa foɲoo kono testing. Bari niŋ rajoo taata fo a loota, dimaasi wo dimaasi be ke la social letter le ti. Wo le mu m be problemoolu le jiibee la, minnu ye a loŋ ko i be n dammaalu teema, i keta n na sindimoolu ti, minnu ye a loŋ ko i ka n cullukundi. Bayiri problemoo miŋ ka i cullukundi, wo problemoo i ɲanta wo loŋ na le, i ye booroolu soto a la, ɲiŋ kamma la teloo miŋ be i siŋo to, wo teloo se kendeyaa noo, i se a je ko cullukoo ye baŋ. So, walla wo kamma la baadiŋolu, ŋa ali tentu, ŋa ali jayi, ali ne teri kanunte loŋ Pa Modou Bojang, miŋ be keeriŋ, n ka a saata wo le ɲaama. Global Properties, the only name that matters in real estate, is excited to bring you five new developments to cater to your property needs. In Tujureng, we offer you 131 plots in a vibrant community, easily accessible via the coastal highway, minutes away from the heart of Senegambia, to build your dream home on a 25 by 20 meter plot. In Sanyang, one of the fastest rising property values in the Gambia, close to the Atlantic Ocean, a place of tranquility, ideal for a perfect spot to invest in your future. In Bakoteh, a place called Paradise Homes, developed by Swami India International, provides you with a peaceful and pollution-free environment with a community park, a football field, internal paved roads, and street lights, with ample parking and plantation at the heart of urban Gambia. In Brikama, at Bojang Kunda, we offer you 72 15 by 20 square meter plots located just 100 meters from the Brikama Highway with paved road, electricity, and water. And of course, our newest estate, Paradise View in Salaji, a paradise within a gated community with ample parking and a peaceful environment at close proximity to the coastal highway, with ample options to choose from, along with flexible payment plans. Global Properties is clearly the only name that matters in real estate. Call us today at 439-1944 or 439-9515, or log on to www.globalpropertiesafrica.com and take the first step towards owning a property in the Gambia. Global Properties, innovative property solutions. Yona Enterprise, wolu le naata i niŋ kuu kotoolu, sako ɲiŋ sunkaroo miŋ ye a ɲaatiliŋ na. Yona Enterprise, i be a le daameŋ, wo le mu Serekunda bamboo ti. I ye muŋ ne samba ali naŋ, wo le mu duuliinoo ti. Duuliinoo miŋ ye a loŋ ko i ka a fo a ye refined sunflower oil. Ɲiŋ duuliinoolu, niŋ i ye i domo, jaata kendeyaa doroŋ ne bi jee. I ɲaalu be seneyaariŋ ne, duuliini kendoolu loŋ, anduŋ minnu ye i samba naŋ, itolu faŋ ka wo le domo. Ɲiŋ ne ye a saabu a lannoo warata. Walla niŋ ali lafita jamaa sandiroo la ɲiŋ duuliinoolu to, walla kiliŋ kiliŋ sandiroolu, ali feeroolu ke, ali ye Yona Enterprise kacaa ɲooyaa, 9000392, 6832151, 7338899, 9805526. Yona Enterprise, a be a le daameŋ, wo le mu Serekunda bamboo ti, highway. Bituŋ baadiŋolu, Ali ŋa feeroolu ke, sunkaroo de naata, moolu lafita domori kendoolu le la. Ɲiŋ ne ye a saabu Yona Enterprise ye ɲiŋ samba le naŋ puru ɲiŋ kamma la, niŋ ali ye ɲiŋ tuloolu domo, waati wo waati, lannayaa le be jee, jaatakendeyaa la fannaa la. Yona Enterprise, jaaraama. Christmas Bonanza from the 1st to the 17th of August 2018. Five big rams to be won by five lucky winners, or cash power to be won, mobile credits as well to be won. All you need to do is send money, mobile credits, cash power, or use our famous Nuga service so that your beneficiaries could be part of the lucky winners of the Tobaski rams. I said Tobaski ram. Yes, we mean Tobaski ram. It's so simple and great from APS International. Woto m baadiŋolu, ali a fo ali baadiŋolu ye ko APS International ye miŋ naata le, wo lemu Tobaski Bonanza ti. I ko i ye saajiolu le laa puru moolu teema. I ko niŋ ali ye kodoo kii, walla ali ye cash power kii, walla ali ye credit ko kii, walla ali ye Nuga service use, ali baadiŋolu si tara noo ɲiŋ moolu kono minnu ye a loŋ ko wolu le be saajii baa gaɲe la, n ko saajii baa katambaa puru Banna saloo. I ko ɲiŋ duŋ muŋ tuma lemu 1st ka taa fo 17th of August 2018 na. Woto APS International ye ɲiŋ ne fo. Dama ne mbokk yi, yomb na, lii dafa neex a neex ba jéggi dayoo. APS International ñu ne ñoo leen indil la APS Tabaski Bonanza. Dañ teg juróomi xar yu ponkal pour Tabaski bi. Soo leen jëlee ngeen yónnee xaalis, wala ngeen yónnee mobile credit, wala cash power, wala jëfoo suñu Nuga service, seen mbokk ya ca Gambia dinañ mën a bokk si ñoo xamante ne mun nañoo gañal seen boppa xari Tabaski. Dama ne xari Tabaski, kii kat naxewul, xar du ponkal lañ leen wax. APS International dinañ ñoo leen ko. Suñu mbokk yu nekk Sénégal tamit, yéen mun ngeen naa jëfoo ak suñu Wari service. Ñoom tam indi nañ neexal yu neex, xéewal yu neex a neex. Ñoom it ni ngeen mun a gañee ay xar, ay mbasañ ak yu Lu ci nekk yaa ko gagné. Ay xaru tabaski, ay ration alimentaire yu am solo, ay bazin yu yànj lool. Da ngaa gagné. Xamal ne sa tabaski neex na ba noppi. Wooteel ci 33 829 29 29. Wari di leen ñaan. International ak Wari, ñoom tam jëfoo nañ ñoo. Woto mbaadiŋolu, you can follow APS Facebook page or ngeen call 01216433 003. Dama ne, lii dafa neex de, xari Tabaski, kenn du ma ko nettali. Maa ngi nii di jëfoo APS International, because who does it better? You can judge now. APS International. Simple.